Asiahcun tuzaan kan talk show kan nan thawk ṭhan hna lai i tuzaan caan tiang zong zarh fatin te hi bantukin Pathian bia i ruahṭinak caan ṭha caan sunglawi kan serpiaktu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Ramchung ramleng in hi bantukin kanmah he caan a hmangṭi i Pathian bia in a hawikommi nan dihlak cung zongah tampi lunglawmhnak kan ngei ti kha hmasabik ah lawmhnak bia vun chim ta ka duhmi a si. I cathiang pakhat ka rel lai i ka rel dih tikah keimah nih hramthawknak thla ka cam lai. Cu ka cam dih in biahalnak lei ah kan kal colh ko hna lai. I tuzaan hi online in rak halmi kha kan hal hmasa lai i online in halmi a vun dih hnu ah khan tlangtar in kan zumtu le tukforhnak timi tlangtar in cu kong he pehtlaimi te cu zeimawzat i kan kal khawh zat kha kan kal ṭhan lai i ceihṭinak kan ngei ṭhan hna lai. Cucu tuzaan kan caan hman ding ning siseh law cathiang pakhat tein keimah nih ka vun rel ta lai. Minung cungah a tlung tawnmi tukforhnak dah ti lo cu nan cungah a tlung lai lo. Cun Pathian cu zumhtlak a si caah nan in khawh lengin tukforhnak an inter hna lai lo. A tlun tikah nan intuar khawh nakhnga tukforhnak chung khan luatnak lam an tuahpiak hna lai. Hihi tuzaan i kan ceih hnga dingmi i ai telmi cacang pakhat si i cucaah cun hi ka vun rel i hi cang chung zong i ummi a bia tete hi zohṭinak kan vun ngei te hna lai. Hramthawknak ah thlacamnak ngei ta hna usih. Ṭihzah upat awk a tlakmi kan Pathian, a kan dawtu kan Pa, nihin zong nangmah thawhṭhan ni ah nitlak tein na bia he hawikomhnak, nangmah thangṭhatnak le na rian thiang i i telnak caan na kan pek cang hnu zongah tuzaan zongah hi bantukin na bia i ruahṭi dingin le na bia in pakhat le pakhat thazaang i pe ṭhan dingin hi bantukin caan ṭha na kan serpiak, hmunhma ṭha na kan pek i seh thilri na kan pek caah kan i lawm tuk. Hramthawk in a dongh tiang nangmah nih bia na chim ṭhan lai i a karlak ah rawhralnak donkhantu zeihmanh um lo tein internet line zong siseh cun kan seh dangdang vialte le kan mei zong siseh nangmah nih na kan zohkhenh piak i cuticun tluang tein a dongh tiang na bia kan i ruah khawh nakhnga ding caah Thlarau Thianghlim kan hruai ko. Ngaitu ramchung ramleng in Facebook in siseh salong siseh a rak zoh hnga dingmi vialte zong nih thazaang thar an lak cio khawh nakhnga ding caah thla kan campiak hna. Lawmhnak he kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Cun ka online i halmi hi pakhatnak ka vun hal lai i a haltu hi Khrih sal Lal Thanpui Julia pa ti si i amah nih halmi hi ka vun hal hmasa bik lai. Pathian nih a hmanmi profet lian Isaiah le Jeremiah le Ezekiel mah hna pathum hi zeitindah an thih ning a si? Tar thih in maw an thih asiloah an miphun kut in dah an thih? An nunchung dihlak hin maw Pathian nih profet ah a hman hna? Theih awk ṭha a si cun pakhat hnu pakhat in an kong hi nan ka chimh khawh cun theih ka duh ngaingai. Toidor te he kaa lawm. Si Isaiah, Jeremiah, cun Ezekiel hi an thih ning, an donghnak an thih ning tiah a ti. Cucu tuzaan biahalnak lakah ruah awk hi ka hngalh theng lomi pakhat a si. An donghnak a tlangpi an donghnak i ka yu kan seihmi le kan zohmi hi Biakam Thar i prophet pawl deuh apostle pawl deuh hin si. Biakam Hlun i Jeremiah, Isaiah, Ezekiel hi zeiti set in dah an nunnak a liam ti hi keimah nih pumpak in study ka tuah bal lo. Zeitin an nunnak a liam ti hi ka hngal lo. Asinain an rak tem in ning hi cu khuaruahhar a si. Isaiah na hi cu hluah in rak an rak cheu in ka thinlung ah khin a um. Cun Jeremiah hna hi cu fak piin an rak hrem i kha pin an nunnak a donghnak taktak ning an thih ning hi vun char awkah ka vun hngal lo i a ruang cu study maka khan thihnak kong personal anmah ministry an donghnak an thihnak kong hi study ka rak tuah kher bal lomi pakhat ah cang i a ruak ka vun hngal lo. Cun pahnihnak ka vun kal ṭhan lai i zeitindah hrinṭhannak co a duh tukmi mi tam u nih ka hrinṭhan ka hrin ṭhan kho bak lo an timi hi nan ruah ning a si. Thla zong an cam ve len ko nain kan i thleng kho lo tiah an chimmi hi ka theih pah tawn tikah hin mah pawl hna nih hin zeiti kong in dah ka piangthar an i ti khawh ning a si lai. Mi cheukhat nih ka sinah an ka chimhmi cu kan hngar tuk ee, a kan hngar tuk ee, na hrin ṭhanmi hi cu an ti. Bu lei ah aa pe ngaimi le a fel ngaimi hna an si fawn. Anmah zuam cun an i zuam ve len ko nain an chunglei in thlennak taktak an hmu kho fawn lo. Vanchiat ah an nunnak liam sual hna sehlaw Bawipa nih a ngaithiam kho hna hnga maw? Asiloah hell ah cun maw an kal ko hnga? Thla an cam ve lengmang ko ṭung Bawipa sinah an i thlen khawh nakhnga an hal ve ko ṭung an i thleng kho fawn lo. Nan ruah ning le hmuh ning in. Si a sunglawi ngai a biahalmi kha maka kha practical taktak si sunglawi takmi si i a piang a biahalnak ah khan a donghnak a chimmi cu thla an cam ko nan an piang thar lo tiah ti biakinn ah an kal an i pumpe na nan piang thar lo ti cang hnu khan cun pumpek le thlacam len ko le biakinn kal len ko kha van kainak si lo caah thla an cam len ko buin an i pumpek ve len ko buin cun mino upa deacon an tuan ko ve len buin pastor an tuan ko ve len bu khan pennak chungah cun an kal hnga lo hell an kal ko hnga ti cu a biahalnak a phi lila ah khan a chuakmi si. I pakhat balte vun zoh ka duhmi cu pianthar hrin ṭhan ka duh tuk ko nain tiah a ti i a hrin ṭhanmi hna an hmuh tik hna ah kan hngar tuk hna kei ka hrin ṭhan kho lo tiah a timi hna kha zei ruangah dah an duh tuk ko nain an hrin ṭhan lo ti khi biahalnak cu si. I pahnih in ka vun leh le cu dih hnu sia peng nih vun leh ve te lai i pakhatnak ah ka ruahmi cu cawnpiaknak an ngeihmi a tlin deuh lo caah a si lai tiah ka ruah i hrin ṭhan khi hi khuimaw thlarau nih khin zeitipi khin dik rian a ṭuan ti zong khin hrin ṭhan an hmuh ni zong si sawh hngalh lo cun Khrih khamhnak thawngṭha hrin ṭhannak kong an theihmi hi a rak hmaan lo deuh zong a si kho men ti hi vun chim ka duhmi si. Cucu minung a cang khomi cawnpiaknak tlamtling a fawinak in biblical teaching Bible ning bak i khamhnak le hrin ṭhannak kong cawnpiak ah hin cun hrin ṭhannak a duh bakmi hi cu an hrin ṭhan bak awk si ko tiah ka ruah kha. Hrin ṭhan an duhmi kha Pathian sin a rami duhnak a si caah cawnpiaknak felfai tein ngeih si ahcun an hrin ṭhan ko hnga tiah ka ruah pakhat. A pahnihnak cu thlarau rianṭuan ning cu minung khuakhan ning he ai lawh lo caah a duh zong duh bak ve taktak ko. Cawnpiaknak zong hmaan ve ko ṭung zong ah hin hrin ṭhannak vun co tak lo zong kha a phung si ko. Tahchunhnak ah tutan crusade kan tuah lai. Keimah zong nih crusade ka hei tuah pah ve tawn i cu bantuk cun crusade ka tuah tawn ning bantuk i ka rak tuah lio i mi zeimaw an rak pianthar bantuk khan Pathian bia khamhnak kong felfai te kha ka chim lai i kan kawi le pani piangthar lo an si piangthar an duh bak i kan ngai lai hmaizarh nan piangthar bak lai tiah chim awk kha ṭha hoi lo ṭha tein ka chimh hna lai an ngaih ko lai an fiang ko lai nain makha fian paoh zong kha hrinṭhannak a si rih hoi lo. Thiang Thlarau rianṭuannak kha hrinṭhannak i a hrampi pakhat a si caah khan kha an duhnak le cawnpiaknak le thlarau program kha ai ton tik lawnglawng ah hrinṭhannak hi co a si ti kha vun chim ka duhmi si. Zeitik ah dah thlarau program si ti cun ka hngal ve lo kha cu kan in kan hngalh timi so kan nih kan rian cu thawngṭha a ngai duhmi paoh sinah thawngṭha va chim i cu kan va chimh hna sinah thlarau program ning khan an va piangthar. A caan ahcun crusade kan tuah i minung tampi an pianthar lomi hi Pathian program rak si caah a si. Zeicahtiah si tiah cun thawngṭha kan chimmi vialte khi nga bom puah bantukin i let lengmang hna selaw tluk thlek tluk thlek tluk thlek tiah piangthar hna selaw maka kha pulpit cung a dirmi pa kha pulpit cung ah sau a dir kho ti lai lo. Sau a dir kho ti lai lo nak cu a hlawh a tlin tuk tik ai hmuh a si si cun a so a paw colh lai maka kha hlawhtlinnak boruak ka lo a phor kho lai lo. Mah cun thawngṭha kan chim i kan mit hmuh i an i leh lengmang lomi hi Pathian nih a kan kilvennak lam pakhat a si. Sinain kha thawngṭha kan chimhmi bia an theihmi kha kan hmuh hmai ah an i leh lo hmanh ah kan hmuh lo hnu ah khan an theihmi bia hmang khan thlarau nih va fianter i an va piangthar te. hi kan va kan hmuh lonak ah khan an va piangthar te. Mah kha kanmah ca zong ah himnak a si. Zeicahtiah cun vawlei ah hin a har bakmi cu thangchiat innak nakin hlawhtlinnak phor hi minung tampi nih in khawh lomi a si caah a si ti zong kha tawite vun chim chih ka duhmi a si. Siapeng nih a ruah ning vun chim selaw. Amah he tlawmpal a vun naihmi ṭhiamṭhiam si i pathumnak halmi cu keimah zong a luan ciami kum tampi chung cu hrinṭhannak sullam hi kai fiang bal lo. Taksa sinak in keimah pek in kai pe ve ko nain ka chunglei ah sual thurhhnawmhnak he ka rak khat. Khrihfabu i hruainak Khrihfabu i hruainak ah le a fel ngaimi le zohchunh awk tlak taktak in keimah tawk ahcun ka rak i pe. Mino upa, mission upa, thlacambu hruaitu hna ka rak si. Atu ahcun Bawipa nih Bawipa nih a dawtnak kha naite taktak ah khan a ka theihter ve cang caah nunthar ka ngei kho ve cang. Amen. Ka chim duhmi cu a luan ciami ka nun hlun ah keimah bantukin a ummi ka theih hngalhmi biatak chungah a um lomi zumtu Khrihfa aa timi hruaitu upa an tampi timi ka hmuh tikah hin ka sia an herh tuk. An i thlen ve hi ka duh tuk. Mah pawl hna caah hin a lam zeitindah Khrih dawtnak an i fian ve khawh ning a si hnga? A si ahcun a chim duhmi cu amah amah zong kha Khrihfabu active te khan a cawlcang nain a rak piangthar lo, a pianthar kha naite lawng a si. Atu i bia kan haltu pa bantuk kha minung tampi an um hrimhrim kha cu a tam deuh hmanh kha makha lawng te khan si. Nihin Laimi kanmah Khrihfabu cio zong ah hin lunghmui te i Khrihfa upa pum Khrihfa upa pum ai pemi cu pinah mino upa pum ai pemi cun Khrihfa upa mino upa an si lo hmanh ah member an in thlacam ai pumpi im im ṭung nain khamhnak a fiang lomi tampi an um. A tam deuh cu zei nih dah a ngeih tiah cun an background nih a ngeihmi si. Zei background nih dah a ngeih tiah cun kha bantuk piangthar lo i saupi pumpeknak nun ngei ṭung i a piangthar lomi bu hi mizei ah khin dah tam deuh ti cun biatak rak chim lonak khamhnak thawngṭha ṭha te chim lonak bu le ram ah hin kha bantuk kha a tam deuh hrimhrim ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun zeiruang ah dah mah khan saupi nan um tiah cun piangthar lo in zeiruang ah dah Khrihfabu chungah an i pumpek tiah cun i pumpeknak kha Pathian lungtonnak an ruah ca zong a si lai. Cun hrin ṭhan le hrin ṭhan lo kha an nun ah khan zeihmanh biapi i an rak chiah awk an rak hngalh lo zong kha si lai. A bik cu khamhnak thawngṭha, khamhnak kong, sualnak kong ṭha tein thei ve hna son na hawile zong hi nangmah bantuk biatak an thei ve ko lai ti kha chim ka duhmi si. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu kha bantuk biaknak i a pum ai pe tukmi tu kha cawnpiak awk khan an har ngaingai. Khuate zong ah siseh, khuapi zong ah siseh, Khrihfabu tete i Pathian bia kan chimnak i pianthar awk i ai harh bakmi cu biakinn ca pum ai pe tuk cangmi, mino upa zong sau tuk rak ṭuanmi, Khrihfa upa zong sau tuk a rak ṭuan ṭung nain khamhnak thawngṭha biatak a thei lomi pa cu vun chimh ṭhan ve tikah hin an pem hi a har kho taktak. Zeicahtiah cun an i pumpeknak le an tuahsernak kha hi thil ṭha Pathian lungtongtu ah an ruah caah khan a si ti kha tawite vun chim ka duh i a biahalmi a phi cu khamhnak thawngṭha hi ṭha tein thei ve hna selaw a tam deuh cu biaknak ai pe ciami an si ahcun ṭha tein cawnpiak si ahcun an fiang ko hnga ti kha van chim ka duhmi si. Tawite pakhat ka van chim si ahcun kha bantuk mifim le lungfim te ummi hna cawnpiaktu hi phundang te khi rak si ve hau. Lungmawng pawl cawnpiaktu khi phundang si ve hau. Lungfim te ummi cawnpiaktu khi khi laksawng kha ai dang cio i voikhat cu Delhi ah cawnpiaknak kan ngei i an Khrihfabu i an i bochan bakmi an cathiam zong a si. Pathian bia ngai i anih cu evangelist pawl cawnpiaknak zong ngeih a duh lo, an au tuk ti. A herh lo kan an au an kan sawh i kha bantuk cawnpiaknak ngai ding ah kei cu ka sang tuk ti a duh lo. Ka va kal i keimah zong cu evangelist sawsawh ka si ko nain Pathian bia ka chimmi kha ngaih tikah nem deuh duhsah deuh tein ka chim tikah mi pa hi cu ka ngaih awk si tiah ti a ngaih i duhsah tein a ngei i duhsah tein Bible chung kha ka kheupi ka purhpi a donghnak ahcun Pathian dawtnak a thei i a donghnak ah tehte khanmi cu Laimi lakah hin nangmah bantuk hi minung panga um hna selaw Pathian bia hi Laimi lakah tam tuk a karh hna i piangthar lo vialte kan piangthar ko hnga tiah keimah thapeknak ca zong khan a hei ka ti khi va si lai i ka timi cu nangmah hi Bible siang kai ve law mah cun nai tel ve lai cu tiah ka ti. A kai le kai lo kha cu ka run hngal ti lo. Ka chim duhmi cu kha bantuk mifim a simi, cathiam a simi, biakinn i ningcang te ai pummi, zu nih a tlaih lomi, a nun a felmi pawl kha Bible nem te duhsah te hi ti te kalpi ahcun a hnu ah khan an piangthar ve hrim ko. Hi au tuk le sawh tuk tu kha kha bantuk pawl kha an duh ve ti lo. Cucaah cun cawnpiak ning an lak khawh zong te cawnpiak khawh khi si hna selaw an hrin ṭhan ve hrimhrim ko hnga ti kha vun chim ka duhmi a si. Kan lawm. Pakhat a um ṭhanmi ka vun hal ṭhan lai i nai palinak si. Ram thumnak ah a cang lengmangmi bu zawtnak hrik tiah ti. Tulio zumtu Khrihfabu cheukhat ahcun peknak lei lawngte hi an aupi an kalpi tikah peknak lei in Pathian lungtawn ai timmi kan lo. Tangka thazaang a der ahcun der taktak ah ruah a si. Tangka thazaang a vun tam deuh le a karh deuh ṭhan a karh a ṭhan deuh ahcun kan Khrihfabu a ṭhangcho, Bawipa nih a kan umpi an ti cio hna. Thil ṭha a tuah khomi paoh hi cawisan le upatnak an hmu. A pe kho deuhmi le aa zuam deuhmi paoh hi piangthar ngaingaimi an lo fawn. Khrihfabu ah buainak a chuah tikah le buainak a chuahpitu le sik alnak a chuahpitu ah an cang fawn. Ṭihzahmi le an si fawn. Santlai lo deuh le peknak lei ah a derthawm deuhmi pawl hna caah cun mithmai a bi ngai tawn. Minung lei sinak rumro hi Khrihfabu cungah i zoh a si fawn. Thleidannak le i uahnak zei i rel lonak tete hi a tam ngai. Santlai lo deuh pawl nih cun zei bia hmanh hi chim ngam ding a si lo. Dai tein um ah le a holh kho deuh, ai pe kho deuh mi paoh kha uar le zumh an si fawn. Mah kong ah hin zeitindah nan hmuh ning le ruah ning a si hnga? Si, mah khakha na halmi kha Khrihfabu kip nih kan ngeihmi zawtnak hrik cio si. Kannih Khrihfabu tu ahhin cun kannih cu nizan ti nih a dirmi kan si. Bufa deuh zong kan hung si tikah hi bu dang caan saupi a rak kalmi tluk khan cun kha bantuk khan cun piahtana kan ngei lo nain hmailei ah cun kha bantuk piahtana nih khan a kan hngah ve peng ko ti kha biahmaisa vun chim ka duh i Khrihfabu tuanbia an zoh tikah hin Khrihfabu hi a dirka poah ah hin thlarau tlau tlaih hi Khrihfabu nih khan ai buaipi ti hi tuanbia an hmuhmi si. Khrihfabu dirka te ah Khrihfabu nih ai hmaithlakmi cu phaisa kawl bal lo, inn zong sak ai tim bal lo, zeidah sak ai tim ti cun thlarau temple, thlarau biakinn, soul winning thlarau tlau tlaih bak kha hmai ah ai thlakmi si ti si. Sinain Khrihfabu kha sau deuh vung kal tikah thlarau tlau tlaih kha a ngol riangmang i zei ah dah a buai ti cun chaw le va a buai peng ti si. Hi ma cucu Khrihfabu tuanbia an zoh tikah an hmuhmi al awk a ṭha lomi biatak a si. Mah khakha khan Laimi Khrihfabu zong kha kan tla dih ve ko. Hi kanmah Khrihfabu in kan chim zong a si seh le Khrihfabu a dirka te ah hin lung zong minung siseh ti kan duh, thing zong minung siseh ti kan duh, zuri sin zong ah thawngṭha chim kan huam, nuhmei a simi sin zong ah thawngṭha chim kan huam i zuri pa thawngṭha kan va chim hmanh ah khin amah ai vai thlen lo hmanh ah a fale tal hi an ṭha te lai kan ti. Minung a simi paohpaoh kha ka yuseihnak le siaherhnak le zawnruahnak kan ngei. Sinain Khrihfabu a hung karh deuh tikah cun zuri hna cu voi hnih thawngṭha kan chim hna cun a duh va thi seh, a cica si hei ti bantuk phun ah zeitin mi khi vialte lakah caan kan pek khawh kan ti. Minung kan tlaihchannak le minung kayu kan i seihnak kha duhsah te khan a zor. Khrihfabu nih zawtnak a ngeih pengmi cu maka kha a si. Khrihfabu cu kum sau deuh vung kal paohpaoh ah phaisa ah khan a buai peng. Phaisa kha biapi bik a chiah caah phaisa tam deuh a pemi paohpaoh kha Khrihfabu chungah power zong a ngei. Maka kha thlarau le biatak in a khat lomi Khrihfabu kal ning bak a si. A sining ahcun thlarau le biatak in a khatmi Khrihfabu ahcun phaisa na pek kho le pek kho lo zeihmanh ai sai lo. Cun kei pastor ka ṭuan chungah hin Hodah pek ṭhawng pek ṭhawng lo timi cazin pakhat hmanh ka hmu lo. Hodah kan Khrihfabu chungah pek a ṭhawng, hodah a ṭhawng lo timi cazin pakhat zong ka zoh lo. A hngalh zong ka hngal hna lo. Cun ka thinlung in tam deuh a pemi hna hmanh kha ka hngalh sual hna lai ti kha ka phang i hngalh lo bak kha kai zuam. Zeicahtiah cun phaisa cu power a ngeih tuk caah phaisa tam deuh a pemi, peknak a ṭhawngmi kha pastor te nih khan amah te khan ṭihzahnak upatnak kha a chuak ko cu. Mah cun pastor te nih kan i ralrin hnga dingmi cu hodah kan Khrihfabu chungah pek ṭhawng ti nan hngalhmi hrimhrim kha a buai tukmi si. Cun mi nih tampi ka pek hi ka hngal hna seh timi zong kha khi peknak dik lo a si fawn ti kha a van langhter ka duh i a petu zong nih khan tampi ka pek hi ka hngal hna seh ti pungsan i pek zong kha peknak thlarau hmaan bak lomi si. Cun hruaitu zong nih khan a hlei in thlarau lei i tirawl petu hrimhrim nih cun phaisa a pe ma pe lo ti kha kan hngalh sual nan hngalh sual si ahcun a lulu bak khan thleidannak thinlung nan ngei ko lai. Phaisa tam deuh pemi kha nan upat bak hna lai i tlawm deuh pemi kha i sawng set lo bantuk khan um a fawi te. Cucaah cun atu i a vun chimmi kha hi Khrihfabu a rawpmi Khrihfabu biatak le thlarau in a khat lomi Khrihfabu nih an ton pengmi piahtana a si. Cun donghnak ka chim ka duhmi cu Khrihfabu kan ṭhawng kan der ti hi phaisan zeitik hmanh ah tahphung a si lo. Amah belte phaisa zong cu Khrihfabu ah kan herh ve bakmi a si nain Khrihfabu ṭhawng le ṭhawng lo tahnak cu kan member vialte hi an piangthar dih maw? A piangtharmi vialte hi actively involved an si maw? Ministry rianṭuannak cungah piangthar paohpaoh hi an cawl an cang dih maw ti tu hi Khrihfabu ṭhawn le der tahfung cu si. Kan cheuhra cheukhat zet a si ti hi phaisan zeitik hmanh ah Khrihfabu thazaang hi tah a si bal lo. Phaisa cu kan herh ko asinain phaisan Khrihfabu ṭhawng le der hi tahphung a si lo ti kha van chim ka duh. Hi ka bia van sau so cun Khrihfabu Hakhan ka chim siah cun ka van chim ko lai. UPC hi Hakha Khrihfabu ahcun Yakhai-hnung in peknak a cak cemmi ah keimah nih ka chiah hna. Atu khi keimah ka theih tawk ahcun UPC hi peknak an ṭhawng tuk i zeiruang nan ṭhawn tuk tiah an pastor pension a la cangmi pa bia kan i ruah i min cazin ka zoh i thladih fate an min a um lo a si ahcun an inn ah ka fuh hna i thla ka va campiak colh hna tiah ti. Ziah tu thla rawl nan ei lo maw? Tu thla vun nguai nan ngei lo maw? Ziah biakinn ah nan min a rat lo tiah ka ti hna i kum thum kum li ka kal cun kan peknak hi vung vung bak in a kai ti. Nihin Hakha khua chungah hin lu ui ing thawng u si zoh in peknak a cak cemmi UPC an si rua tiah keimah nih ka hmuh. Asinain makhakha pek ning ka hmaan ma lo ti ka ruah tikah khan keimah pastor nih cun tuah awkah kai thim kho bak rih lo. Kai thim kho ve lo i kan kan Khrihfabu le an Khrihfabu pek ning hi tawet bak in an kan thlau. Tawet hmanh a kah hmanh a kah lo ding. Annih cu peknak cu an cak tak. Phaisa an cak tak. Sinain phaisa hi Khrihfabu thazaang pakhat tahnak ahcun ai tel ve ko nain a ṭhawng le ṭhawng lo ti tahnak hi a dih kha a fung a si hrimhrim lo ti kha tawite van chim ka duhmi a si. Khrihfabu i Khrihfabu i hruainak ah hin hmunkip kakip i i hruainak ah hin mifim, mifel, mirum, cathiam deuh lawngte nih hin an kan hruai. Anmah nih anmah thiamnak le fimnak hmangin bu hi kalpi deuh cu a si. Mipi member zong nih kan ṭihzah fawn hna. Anmah hruainak tel lo cun Khrihfabu hi kal khawh dawh ding a si lo. Nain a hrin ṭhan ṭung lomi mah sinak lawngte aa rinhmi hi a tam deuh cu an si hna. Baibal ca zong rel huaha lo, thlacamnak nun zong ngei huaha lo, innchungkhar ah Pathian bia zong nupi le fale cawnpiak in a pumhpi lomi hruaitu hi mipi kan thlarau caah a kan hruai khotu an si fawn ṭung lo. Pastor, pastor te lawng pastor te lawngte hi an i rinh fawn. A tam deuh upa hna cu thawngṭha chim lai caan te lawng ah Baibal a relmi an si fawn. Mah pawl hna hi zeitindah thlarau lei ah zohchun awk tlak hruaitu ṭha an si khawh lai? Si, Khrihfabu i kan i thim tikah phaisa tam deuh ngeimi, catang a ngeimi a tam deuh cu i thim a si. I cucu zei ruangah dah kan thim hna ti cun kan member tam deuh hrimhrim hi thlarau in khua tampi a cuan thiam lomi kan si caah a si. Apostle dal ruknak na rel a si siah cun deacon an i thim tikah thlarau in a khatmi, a fimmi, Pathian bia a zumhnak kha felfai tein a dirpi khomi tiah thim awk le thim awk lo sikan kha ṭha tein a langhter ko i kha sikan kha rak zul u selaw cathiammi ti zong a ti lo, a fimmi a ti. A fimmi le fim le cathiam hi ai lo lo. Cathiam paoh hi an fim lo. Ka ruahnak hoi hna cun ka palh hnga dik maw? Cathiam tukmi hoi hna hi cu a tam deuh hi a hrut deuhmi an si. Tayutan deuh i one way a kal deuhmi hi cathiam deuhmi an tam deuh. I si ca lawnglawng khi zeidang ruat lo, ca lawnglawng bak a ruatmi, ca a uat a nami kha cathiam ka si. Minung hi kei ka hmuh ning ahcun kan thluak a ṭha dih cio. Kan thluak a ṭha dih cio nain zei ah dah kan thluak a ṭhat timi tu kha Pathian nih rak kan khuai caah a si. Tahchunhnak ah tinchia na thiam tuk, tinchia na thiam tukmi kha zei ah dah na uat a nami kha tinchia si caah a si. Mah kha tinchia thiammi kha zei vawlei cung thil vialte cawnpiak law lung ah ti kho hlei lai lo. Kan thiammi tu kha hi Pathian nih rak kan pekmi kan thluak le kan memory power in a ṭuanmi tu kha ai lawh lo bia ka si. Ka chim duhmi cu cathiam paohpaoh hi Khrihfabu hruaitu ah kan an fim hrimhrim lo ti kha ka chim duhmi si. Bible nih fim a timi cu ca catang sangpi a kaimi kha fim a timi a si hrim lo. Cun phaisa phaisa a ngeimi member hi kan in ngeih hna cu kan i lawm tuk. San an kan tlaih tuk. Misifak inn hra nih kan pekmi kha mirum pa inn khat nih a pekmi a hnar zong kha kan cheu meisei taktak lo. Asinain thlarau ram taktak ah hin a phaisa bak hin Pathian nih rian a ṭuanmi so minung hmang tu hin thinlung le thlarau hmang tu in Pathian nih rian a kalpi caah kan Khrihfabu ah hin hodah rum, hodah ca thiam tinak nakin hodah Pathian a duh bak, hodah thlarau fimnak a ngei bakmi si, Bible a duh bakmi zumhnak fek tein a dirpi khomi ti tu hi i thim lengmang u selaw cun Khrihfabu hi a ṭhawng ko hnga. Sinain nan rin thim hlei cio hna lai lo ma kha nan hrim thun a ruang cu kan member pawl cio hna hi thlarau mit au mi an tlawm tuk ca si. I cu nan thimmi hna pawl Pathian minung an si khawh nakhnga ding caah a hmasa bik ah an pianthar a hau ko. Asinain hruaitu chiah cang hnu hnu ahcun pulpit cung kai paoh hin a tam deuh cu ka piangthar cang rua tiah an i ruah i deacon vialte, hruaitu vialte pulpit cung in ṭhut lengmang hin cun a lulu khan piangthar ah khin an i ruah i pulpit cung ṭhut hi pianthar si lo. Cun chairman le deacon ṭuan zong hi piangthar si lo ti hna hi rak thei cio u law. Cun khi biakinn i i tel lengmang zong kha pianthar a si hlei lo. Pianthar cu thil dang te si ti kha rak thei cio hna selaw cun a ṭha hnga. Asinain nihin ni tiang cun Laimi nih pulpit kai lengmang ahcun pulpit a kaimi cu piangthar cia dih ah khan ruah si, zumtu ṭha khan ruah dih si tikah kha hna pawl an i ṭhangh ding kha cu a har ngaingai. Pathian bia kha dah fak piin an ca i chim le an theih ti dah lo ahcun a har ko, a har ngaingai, har ngaingai mi si. Pathian bia tampi chim a hau ti kha chim ka duhmi si. Pakhat ka vun hal ṭhan lai i pastor te cheukhat nih pulpit hmai ah an chim tawnmi cu Khrihfabu chung i hruainak Khrihfabu chung i hruainak ah ministry an dirhmi ah hruaitu upa i an khinhmi hna paoh khi Pathian nih an thimmi nan si. Pathian nih hruaitu ah an chiahmi na si hih an ti lengmang tawn hi ka theih. Minung nih upa an kan thimmi paoh hi Pathian nih mipi hruaitu dingah a thimmi kan si dih kho hnga maw? Keimah theih tawk ahcun Baibal chungah kan hmuh khawhmi cu Pathian nih hin mi zei paoh hi a hmang hna lo i mi zei paoh hi a thim fawn hna lo tiah ka ruah. Pastor te nih an chimmi hi a dik tiah nan ruat maw? Cun piangthar bak lomi hi Bawipa nih hin a rianṭuantu dingah a thim hna hnga maw? A tawinak in ka vun leh cun piangthar lo kha cu Pathian nih a rianṭuantu ah zeitik hmanh ah thim bal hna lo ti cu a fiangmi si. I Pathian caah cun piangthar lo pawl vialte cu mithi an si caah khan mithi kha Pathian nih a rianṭuantu ding ai thim bal hrimhrim hna lo. I asinain nihin ah Pathian nih a rianṭuantu dingah mi a thim tikah Ho hmang in dah mi a thim ti cun member hmang in mi a thim. Member hmang lengmang khan mi thim i vanmi a hmang lo, aw hmang lo, zeidah hman nih cun member kut lengmang kha Pathian nih a mithim hna a hman tik hna a thim tik hna a hman ti kha chim ka duhmi si. Cun Pathian rianṭuannak kong le thimnak kong ah tlawmpal te vun chim ka duhmi cu le chiti thuhnak kong cu a tel lo nain chiti thuh he tlawmpal te vun pial ka duhmi cu minung tampi nih pastor te hi Pathian nih chiti an thuhmi hna si tiah nan kan ti i kan i lunghmui ngai aw kei chiti thuhmi tang i ṭhumi hi chiti thuh lomi te khan kanmah le kanmah zong kan i lunghmui ngai kan in ti lengmang hna tikah chiti thuh bak ah khan nan i ruat i a tang pawl kha chiti thuh lo ah nan kan ruahmi kha nan palh ngaingai ti kha chim ka duh i hokhat ah chiti thuhmi cun si ti cun John nih timi cu nannih cu thlarau in chiti thuhmi nan si caah cawnpiaktu nan hau lo a ti. A piangtharmi vialte hi tlangbawi kan si caah Biakam Hlun ah tlangbawi chiti tlangbawi sinak i chiti an rak thuh hna bantuk khan kannih zong tlangbawi na si cang tiah thlarau in chiti thuh kan si dih ti kha a piangtharmi paohpaoh hi God's minister kan si dih. Pathian rianṭuantu kan dihlak in cung in um zongah tang in um zongah pastor na si zongah pastor lo na si zongah deacon na si zongah deacon na si lo zongah na pianthar cang hnu ahcun Pathian chiti thuh na si ti kha vun chim ka duh. Ma cu Pathian chiti thuh paohpaoh cu Pathian i rian ah khenhmi lawng ti kan si. Lahkhah na ei zongah ei lo zongah a sai lo. Cun a hnu na ṭhut zongah hmai na ṭhut zongah Pathian chiti thuh paohpaoh hi a rianṭuantu lawngte kan si. A riantu kha ai dan bia si ti kha Pathian rian kongah vun chim ka duh. Cun pastor te hna, cun evangelist te hna, hruaitu si te hna zei khi dah si tiah cun thlarau laksawng an si fawn. Thlarau laksawng an si. Thlarau laksawng an si i hika siapeng nih thlarau laksawng a ngeihmi hi evangelist a si siah cun evangelist a ṭuan awk si. Pastor laksawng a ngeih si cun pastor a ṭuan awk si. I maka kha siapeng nih pa a lak thlarau laksawng a ngeihmi kha a member pawl nih a phungchim kan ngeihnak in hi siapeng hi pastor laksawng a ngei maw tiah ṭha tein kan zoh khawh khi a hau. Hi pastor laksawng a ngei ka ti siah cun member vialte nih pastor rian kan khinh awk kha si. Sinain kan zoh kan zoh i pastor laksawng a ngeih lo i evangelist laksawng a ngeih siah cun pastor ah rian rak khinh bak lo ding evangelist rak khinh ding ka si. Cucaah cun cucu Bible nih a kan hmuhsak ning a si. Ai palhmi cu zei si tiah cun pulpit cung i thim hnga dingmi nominate tuahmi zong kha piangthar lo. A tang i ummi zong kha piangthar lo an si tikah piangthar lo nih thlarau laksawng pakhat hmanh kan ngei ti lo. Piangthar lo a ngei lomi thlarau laksawng a ngei lomi kha piangthar lo nih a zeitihmanh khan an laksawng a um lomi zong cu zoh awk ṭhat lo caah minung ka lengmang in cathiam eh phaisa tampi keng eh tiah khan kan i thimnak cu si ti kha vun chim ka duh. A hram cu basic a che khan khan ai rak i luai dih cangmi a si. Cucaah cun Pathian minung hna Pathian rianṭuan hi cu phundang te si caah kan a hmasa bik ah kan pianthar tak dih a hau. Kan pianthar hnu ah khan anih hi zei laksawng dah ngei, anih le zei laksawng dah ngei ti kha member nih ṭha tein kan pulpit cung an kai khan ṭha tein kan rak zoh hna awk a si. Pastor laksawng a ngeimi si ahcun a caan a um fate khan pastor ah tiah nominate tuah i vote vun pek colh ding khi a si hnga. I cu tikah thlarau minung ka si i anih kha pastor siseh tiah ka kut ka thlirmi kha Pathian kut khi si awk ka si hnga. Pathian vote kha si awk ka si hnga. Asinain atu cu member zong pianthar lo, thlarau mit zong au ve lo, thimmi zong au ve lo cang ahcun atu nan i thim ning te nan i thim hi a si awk si ko ti kha vun chim ka duh. Khi a zik khi kan i hal i a chekhan kha kan rak nganmi a tam tuk tikah ee Laimi Khrihfa bu hna hi cu khi ho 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 a pa huin hin Pathian bia he kan i hla tuk hna, kan i hla tuk hna. A zeihmanh an Pathian bia kan i kaih khawhnak hi sia peng a um hin a um hrim hrim lo. A ka khuaruah khi a har ngai. Kan i lawm tuk hringhran i online halmi pahnih te tang i ka vun hal dih law ta lai i Khrihfa zumtu ai ti lomi mifel sifak zawn a ruat tukmi hna le miṭha dinnak a ṭanhmi hna hi an thih hnu ah hin hell ahcun maw an kal ve ko hnga? An dinnak le midang zawn an ruahnak le sifak ngakṭah an dawtnak an bawmh hnanak tal ah hin tal ahcun Pathian nih hin a zaangfah hlei hna lai lo maw? An nun chungah bochan tlak bak le an si fawn. Si, kai lawm ngai. Si, a a vun ser tuk i a ṭha tuk man tuk minung kha kei zong tampi ka hmuh ve hna i na biahalmi bak kha keimah zong ka zawn khi ka thinlung ah taap ngai ve mi si. Hei siseh law a ṭha tuk hnga tiah ka ti men lai nain a kha bantuk mi sifak a zawn a ruatmi thil ṭha tuahmi kha Pathian nih an thil ṭha tuahnak zoh khan van hei kaiter hna selaw ṭha tuk hnga aw a kaiter hna lai lo maw na ti. Asinain hei zoh taktak hna selaw van kai awk tlak in thil ṭha tuahmi ahohmanh kan um lo. Atu i sifak ngakṭah a zawn ruat na timi zong kha nangmah nakin tlawmpal te ruah deuh bia ka si, keimah nakin tlawmpal te ruah deuh bia si. Van kai tlak ding taktak in ahohmanh nih innpa sakthlang zong kan daw kho lo i thil ṭha tuah khomi ahohmanh kan um lo ti kha pakhatnak ah vun leh ka duhmi si. A pahnihnak ah vun leh ka duhmi cu van kan kai lainak hi keimah lei in a chuakmi ruangah hin si loin Jesuh lei in ka chung i a lutmi tu hi ka van kai lainak si ti kha chim ka duh. Ka vun nolh rih hmanh lai. Keimah nih ka pe e, pe lo e, keimah nih ka tuah e, tuah lo e ti keimah pa in a chuakmi theipar a tlawm a tam zei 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 sungah zei tluk hmanh khin va ṭha ning law soisel awk um lo bak khin si ning law keimah lei in a chuakmi nih hin zeitik hmanh ah van ah ka kaiter bal lo. Van ah ka kaitertu thil cu Jesuh sinin a rung ṭummi lawnglawng nih hin van ah ka kaiter ti kha nangmah lei a chuakmi kha na van kainak si bal lo. Jesuh lei in a rung ṭummi na comi tu nih khan van an kaiter ti kha ai hngal u selaw cucu a fiang bik ko hnga ti kha van chim ka duhmi si. A donghnak bik ah online halmi a donghnak ah mithi inn ah anih cu van ah a kai lai, pa sinah ai din cang. Kannih zong amah sinah kan kal ve te lai tiah pastor te nih an chim tawnmi hi piangthar a si maw si lo ti zong kan theih lem lomi biaknak lei ah ai pemi le a pe lo a pe lem lomi zong van ah kai ding in an kan ruahpiak dihmi hi a hmaan tiah nan ruat maw? Si, mah mah zawn te bal ah cun vun chim ka duhmi cu kanmah hei ti ko selaw hrinṭhannak a co cangmi hna nih khua keimah pumpak ka chim si ahcun khua ka hei cuan tikah piangtharnak in piangthar lo hi kan tam tuk Khrihfabu chungah hin tiah hi ka hmuh ning a si. Sinain cu kan nun lio i piangthar an tlawm tiah kan hmuhnak nakin kan thih tikah van kaimi kan tam deuh hrimhrim lai ti kha ka zumh fawn. Zeicahdah ka zumh tiah cun an dam lio i a piangthar lomi ihkhun cungah Jesuh ai tongmi hi minung tampi an um lai ti kha ka zumh caah a si. Zuri tampi vancung khua kan hmuh te hna lai tiah ka zumh ko cu. Zeiruangah zuri tampi vancung khua kan hmuh te hna lai tiah ka ruah tiah cun camping voi sui te hna kai. A zei ne mam cu an ṭhawn lio ahcun an piangthar bal sinain an thin a vung ro, an paw a vung dam ti lo, saupi ihkhun cung an vung um tikah an dam lio i Pathian bia an theihmi kha Thlarau nih rian run ṭuan i an thih lai ah Bawipa le a kirmi tampi an um. Zu in thimi tampi hi van ah kan hmuh te hna lai ti khi kei cu ka hmuhmi si. Cucaah cun crusade camping kan tuah tawn ah hin kan hmuh hma hi an i phiat lo zongah an i van an kai hrimhrim te lai ti khi kan hnamei sei peng. Zeicahdah kan hnamei sei tiah cun ka thawng cu chimmi nih khan a hlanh rih hna lonak cu an ngan a dam tuk rih caah a si. An zaw te lai i an thin a car te lai i cun vawlei harnak nih a vun den te hna tikah thlaici ka tuhmi hi a kho hrimhrim lai ti kha ka ruahchan peng. Mah cun zuding sin i thawngṭha chim zong kan dai rak thlan awk si lo. Mah cun mithi lai tampi hi thawngṭha an rak theih balmi nih khan a vun chia ciammam hna i sayate vialte khan mitthlam ah cuang i an dam lio i sayate nih an rak siaherhnak mitthli vialte kha dawh an thih lai khan an mitthlam a cuang ṭhan i thlarau nih rian a ṭuan ṭhan cu. Cucaah cun minung tampi hi kan ruahnak nakin van ah an kai deuh te lai ti hi pakhatnak ah ka hmuh ning a si. Cun a pahnihnak ah pastor nih miruak cungah Anih cu zumtu ṭha si ve ko phot ah si ahcun van kai le kai lo ding min cazin tlaitu zong kan si lo caah biakinn in ṭha te a kai paohpaoh si cun nan pa hi na fapa hi hell ah kal bak lai ti zong kan chim khawh hlei lo bantukin punghman tein a kal komi si ahcun kan zumhnak in van ah kan ton te lai ti va chim zong cu thil sual tuk khi a si hrimhrim lo ti kha chim ka duh. Cun hi cu piangthar bak lo ti na hei zumh komi zong kha ha dawtmi u le nau vialte hna pawngkam i ummi vialte hna hi nan fapa hi a piangthar bak lomi si hell bak ah tla ti zong cu chim awk a hauhnak khi zeihmanh um lo. Cucaah cun pastor hi ruak cungah biachim kan thiam ngaingai a hau. Kan thiam ngai hau ka ti tikah a si lo pi kha a sin kan chim lai ka tinak si lo nain hi pa hi hell ah kal bak lai ti na zumh ko zongah hell ah kal lai nak kong na chim kha nang na rian a si lem lo. Na chim zongah na chim lo zongah ca ṭhathnemnak um ti lo caah khan a tangmi chungkhar kong ce tu caah tu ah khan Pathian bia chim kha a sunglawi deuhmi a si ti hna zong kha vun chim ka duhmi si. Asinain nangmah hai zin hni bakmi khi zei bantuk na chim zong i a theithiam hnga dingmi an si siah cun zu bak hna accident a tongmi hna siah cun makha ruak zong kha sawh chih in nan naupa nan hmu ko lo mei zu bak in accident a tong a thimi si nan nih zong i ralring u ti tiang kha chimnak nawl na ngei ko nain kha zong kha mi vialte nih chim phung si lo makha kha nih a thimi chungkhar khar le pastor kan i naihniam ning zong kha na tah kha hau zei bantuk ka chim zong an thinghul ngai lo na ti a si siah cun khatiang kha sawh chih khawh kha si ruak cung asinain kha bantuk hna si lo cun ruak cungah ngaihchiatnak a chuahpi chintu hna zong si zong khi a fawi ti kha van chim ka duhmi si. Tampi kan i lawm. Tutiang kan halmi kha online i kanmah Facebook page inbox in nan rak ṭialmi a si i kha lawng kha kan hmuh khawhmi si nan rak ṭialmi si i nan ṭialmi cu dihlak kan chim ko rua tiah ka ruah i kan hmuh khawh tawk cu. Atu cu zumtu le tukforhnak timi tlangtar kan tarmi kha kan kal lai i tuzaan hi kan hngalh bantukin Reverend Thawng Dun a kan telpi kho lo i ai manh deuh lo ruangah khuatlawnnak in le dangdang chungkhar herhhai ruangah i a rian vun tam deuh i a rak kan telpi kho lo. Tu ah Pathian bia kan halmi a kan lehtu ding cu mah Reverend Hui Cung Tum lawnglawng hi a si i Reverend Peng Ceu Ling le kei nih hin hi kan tlangtar hi kanmah le kan lungchung ummi paoh kha kan rak hal lai i amah nih rak kan leh lai. Kan tlangtar bantukin zumtu le tukforhnak ti si i tukforhnak ti cu kan hngalh ko lai i zei dah si timi zong kha amah nih fak deuh zong in a vun kan chimh ṭhan lai. I zumtu pakhat ah ka vun hal lai zumtu i a ral ka ti lai cu zumtu nih fatin te kan tonmi lakah hin a ral ti hi a ral ti hi zeitindah kan hngalh khawh lai zumtu i a ral ral cu tah a ngei rengreng maw zumtu nih hin ral kan ngei maw le kan ral hi ral va hngalh lo ahcun va doh awk ṭhat lo caah khan kan ral hi zeidah si hnga? Si zumtu nih a chim duhmi cu teinak nun kan ngeih khawh nakhnga ding caah a tlangpi kha biahalnak i tlangpi cu tukforhnak ti si caah khan i sualnak i kan tluk khawh nakhnga sualnak i kan tluk nakhnga lo si lo sile sualnak i a kan tluktertu kan ral ti khi a chim duhmi si. Zumtu nih ral hi zeitindah kan hngalh khawh lai tiah a ti. Zumtu nih kan ral kan hngalh khawhnak cu Baibal kan relnak in le cun kanmah le kanmah kan nun kan i dahnak in hihi ka ral si ti hi i hngalh khawh a si ti kha a tawinak tein vun chim ka duhmi si. I minung kong doctrine of man ka ti lai i minung kong kan cawn tikah Baibal nih tampi a kan cawnpiak pinah zei nih dah minung kong a kan hngalhter te cun kanmah zong kha minung lila kan si caah keimah le keimah kong ka kong keimah le ka sining kai hngalhnak kha minung kong Baibal hmangin kan cawnnak a ka bawmtu a si bantukin nifate Khrihfa nun kar ka hlannak i a ka tlukrilhtertu zeidah si ti ka hngalh khawh nakhnga ding caah cun Baibal kha ṭha tein ka zoh lai i Baibal nih zei kha dah na ral a si a ka timi khan ka ral kha kai hngalh awk a si. A pahnihnak ah Baibal pinah khan nitin ka nunnak i a ka tluktertu thil zeidah si ti khan keimah a fawinak in experience ka ti lai maw cun ka chiar thleidannak ka conscience keimah ka thinlung khan a ka tluktertu thil ka ral zeidah si ti hi keimah tein a zeimawzat cu kei hngalh awk hrimhrim a si, i hngalh khawh a si ti kha chim ka duhmi si. I cu ral cu kan ngei cio dih. A kan tluktertu thil kan hawng a pannak khi kan hawng a pannak kanmah pathum an kan hawng a pannak ai lo lai lo. A cheu cu kan hawng a pannak tete kha thil dangdang a si kho men. A cheu cu minthannak zong a si kho men. A cheu cu chaw le va zong a si kho men. A cheu cu zeidang zeidang zong khan si kho men. Kan hawng pannak kha ka zei zawn hi dah ka aa chet si ti kha kan i hngalh i makha kan aa chet khan Satan nih thluk a kan timh tawn lengmang tikah zeidah ka aa chet si ti kha ka aa chet kha ka ral cu a si hnga. Cu pinah Bible nih a kan cawnpiakmi khan zeidah ka ral a si ti hi i hngalh khawh bik a si ti hi vun leh ta ka duhmi si. Hei chikkhat te tunai online rak halmi he pehtlai in kan a halmi chapmi pakhat te rak luh caah kan vun kir ṭhan ta lai i chikkhat te piantharnak kong ṭhiamṭhiam ka si i kan lanhtak sual lai. Biapi tukmi si fawn i hihi vancung pennak luhnak tawh bak si caah khan kan vun holh ṭhan ko lai i a biahaltu cu Hniar Lian si. Hniar Lian biahal kan duh ve hna i pianthar hi zeiset hi dah a si hnga? Thlacam hi a si lo an kan ti fawn. Peknak lei zong a si lo an kan ti fawn. Thawngṭha a chim ve kho lomi caah cun zeidah khan zeidah kan kan tuah ve lai? Cun mi cheukhat nih kei cu Pathian ka thei tiin cheuhra cheukhat pek zong an duh ti lo, biakinn saknak zong thawh zong an duh fawn lo. Peknak lei hawi cu chim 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 ngam a si ti lo. Peknak hawi cu Lai Farasi timi si cun Farasi mi lawng nih tuah phun ah an kan tuah fawn, an kan ruah fawn a si men lai. Pianthar hi zeiset hi dah chim lawng hi maw a si ko hnga? Pianthar hi pianthar nih hin zeital a hrinmi a um awk a si lo maw? Si si voi tampi kan chim nain chim biapi tukmi si tlawmpal te ka vun nolh ṭhan lai. A sau deuh sual si le kan vun i ruat thiam lai. Pianthar zei dah si ti kha a biahalnak cu si. Makha fianternak pehpar ah khan ka piangthar ai timi hna zong kha peknak an duh ve hlei ti lo. I peknak an duh ve hlei ti lo, a donghnak a phi chuahmi cu an pianthar si ahcun pianthar nih theitlai a ngei lo maw ti khi biahalnak pathum. A halmi pinah khan ka piangthar ai timi hna zong kong zong ah khan bia hal chih mak ah kha biahalnak thil tampi khi si. Hi pakhatnak vun chim ka duhmi cu pianthar cu zeidah si? Pianthar a um hmasa biknak cacang cu John dal thumnak si. Jesuh le Nicodemus bia nih ruahnak an si. Nicodemus cu hruaitu zong si, mirum zong si, cawnpiaktu zong si, mi lianngan a si. Hi Jesuh he an i ton tikah Jesuh nih bia rak lehmi cu na hrin ṭhan a hau tiah a ti. Nicodemus zong nih a rak fiang ve lo. Fiang lo i zeitindah a upa cangmi cu ka nupa chungah ka chuah in hrin ṭhan cu ka si khawh lai tiah a ti. I Jesuh nih a lehmi cu hrin ṭhan cu thli he thlarau rianṭuannak cu thli he ai lo. Thli hi khoika dah rai khoika dah kal ti na hngal lo. Sinain thli a um thli a hrang ti na hngalh nain khuazei in dah dah khoika a kal ti na hngalh lo bantukin Thiang Thlarau rianṭuannak cu a si. Cucaah cun na hrin ṭhan hau kan ti tikah na khuaruahhar hlah. Biangai tein kan chimh. Thlarau in na hrin ṭhan lo cun vancung pennak chung na lut kho lai lo a ti. A sullam cu Thlarau hrin ṭhan timi cu kan nu le kan pa nih vun kan hrin ah nunnak thar he nunnak he kan chuah bantukin Thlarau nih khan nunnak thar he a voi hnihnak an hrin an hrin a hau tinak khi si ko. Ka nu nih rak ka hrin ah khan pumsa he lawng a rak ka hring lo i nunnak he a ka hrin. Cu bantukin makha nunnak ka nu nih a ka hrinmi nunnak kha si ti loin nunnak a dang te kha thlarau sinin ka co ṭhan hau. Ma cu hrin ṭhan cu si ko. A fawinak bik i chim a si siah cun zeitindah kan hrin ṭhan khawh lai tiah cun na hrin ṭhan khawh nakhnga ding ca na chungah thlarau a luh a hau. Ho chung lawngah dah thlarau a luh tiah cun a thimi cung lawngah thlarau a lut. Cu a nungmi a thi khawh nakhnga ding thi ṭung i a nun khawh thlarau lei lawng i thih i thlarau dang a luh khawhnak hnga ding lam pakhat cu zei dah si ti cun Jesuh a thihnak kha ka thihnak bak a si tiah i ruat law cross ah khan thi law cross ah ka thi tiah i ruat law cu mithi bantuk i nai hmuh bak ahcun thlarau nih na chungah hmunhma run lak lai. Cu voidang in a ngeih bal lomi thlarau nunnak thar na chung i a vung um bak khan mihrin ṭhan cu na si i Pathian mithmuh ah mithar ah nai cang lai i na ziaza hlun vialte kha nikhat hnu nikhat in tlau hram ai thawk lai. Mithar na sinak theipar kha lang lai. Atu ah bia vun halmi kha piangthar nih hrinmi theitlai um lo maw ti a um ee. Galati dal nga cang 20 cang hnih a tanglei na rel siah cun dawtnak, zawnruahnak, zumhtlak sinak khi thlarau theitlai pakua khi a piangtharmi nun ah a tlai pengmi si. Imakha khi thlarau theitlai khi amah Jesuh character ziaza an si. Kan vin pianthar bak hin Jesuh he kan nun ai lawh awk si. Jesuh nun lo chin lengmang in kar kan hlan awk si. Jesuh cu kan lo dih thlu ngaingai lai lo nain Jesuh mui he khan i lawh chin lengmang in kan kal awk a si ma cu Khrihfa nun cu a si awk a si. Pianthar i a theitlai cu Jesuh nun lawh chin lengmang lei i ṭhan kha a si ti hi a biahalmi kha tawitein vun leh ka duhmi a si. Tampi kan i lawm. Pahnihnak kan hal ṭhan lai hika kanmah tlangtar chung i zumtu i a ral ngan bik zei dah si hnga? A ral cu tampi ngei ko le nain tein kha a ral tampi a ngeihmi hna chung lakah khan zei hi dah a ngan bik i ṭih awk bik le ralrin awk bik si hnga? Si, a ngan bik a degree a si siah cun nan ral ngan bik a degree ngan bik ti cun a palh zong ka palh men lai nain keimah nih ka hmuhmi kha ka hei chim ko lai. Zumtu i sualnak i a kan tluktertu ding i kan ral keimah in ka chim siah cun keimah i zumtu nun i ka ral a ngan cemmi cu keimah hi ka si ti kha chim ka duhmi si. The greatest enemies in my life is me myself. Keimah hi keimah bak hi ka ral ngan bik cem cu keimah hi ka si. Mah cun ka tluk lonak hnga ding caah siapeng zong ai sai lo, siapo zong ai sai lo. Asinain a bawmchantu nan si ko nain a bawmchantu tluk lei bawmchantu zong nan si kho, dirpi lei bawmchantu zong nan si kho nain ka pawngkam minung kha sinain a biapi bak cu keimah bak ka si. Ka ral ngan cem cu keimah bak ka si. Cucaah cun keimah hi nifate ka thah peng lo a si siah cun a bia vainam kap hnih har in ka thah peng lo i cross ah mithi ka si ti kha kai hngalhter peng lo a si siah cun mipa nih hin ka tluknak kong kha a buaipi peng lengmang ko lai. Cucaah cun pei Paul nih I die daily nifate ka thi ma ka kha minung biachim in ka chim siah cun hi ka pum kha cross ah nifate ka thah peng ti he khin a sullam khi lak khawh khi si. Hi ka pum hi nifate ka thah peng ti he khin a sullam kha cucaah zumtu nun nih kan ral ngan cem cu ka nupi zong si lo, ka va zong si lo, ka inn panu zong si lo, ka inn papa zong si lo, zuding pa zong si lo, phaisa zong si lo, nu zong si lo, zeihmanh si lo, Satan zong si lo, me myself keimah bak hi ka si ti kha chim ka duhmi si. Kan i lawm tuk. Kan lungtling bak. Kan lungtling bak. Na hal hlan ah na tluk tikah le kan tluk tikah khin cu e kha e amah nih a ka lem e amah nih a ka ti e ti hlah. Maka ka te kha hal ka van duh mi si. Cheukhat pawl cu an tluk tikah khan dakaw anmah kha an pu lo i ah Satan nih ka tur fawh ca ka tluk ti hrawng hrang khi chim kan hmang tuk i sia cun kan ral a ngan cem cu kanmah bak kan si ti kha a rak fiang tuk. Kan i lawm tuk. Cun vun hal chap ka van duhmi cu kan tluk kan ril tikah hin chunglei turfawtnak hi maw a si lenglei deuh hi maw a si timi te kha. Si chunglei in maw si lenglei in dah si ti a ṭha ngai. Jesuh nih a chimmi cu zeizong vialte sualnak hi chunglei in a ra ti. Cucaah cun a vun bet rihmi cu a lutmi hi a thur lo i a chuakmi tu a thur. A chuakmi nih pum a thurter, a lutmi nih pum a thurter lo a ti mi kha Jesuh nih tete a khanmi kha maka kha atu a chimmi cu si. Sinain David siangpahrang a tluk ning kan zoh siah cun zeidah si ve ti cun lenglei i a hei hmuhmi kha Bathsheba kha ai kholh lio a hei hmuh tikah nu duhnak thinlung le va sualpi duhnak thinlung kha khoidah rat te cun lenglei i a hei hmuhmi nih khan a chungah khan a vung luh tikah lenglei zong cu bawmtu pakhat cu a si ve. Sinain a kan tluktertu cem, kan ral ngan cem, kan nun a thurtertu cem hi kan chunglei i a chuakmi kha si. Hi kan chunglei a chuakmi pinah khan lenglei zong hi chunglei i a hung chuakmi tlamtlintertu khan si ve. Tahchunhnak ah evangelist ka si i singer he ka kal lengmang lo cang ahcun ti hlasatu he hlasatu he ka kal in ka chim lai. Hlasatu kan kal i ka baat fate kha ka ke in ka hmeh peng, ka phei in ka hmeh peng, ka liang hrawng hna phung phung chim i banfah te hna zong kha khi thil lak lo a si. Thing ce ahcun banfah a si nain khi speaker cu kan zeidah fa awk si kan hrawm fa awk si nain caan caan cun liang hna ka fak pa ve ko i hlasatu nih khan an kan hmeh an kan tham he an kan din kan i yin hni cang. Makhan nu kan kal lengmang kan kal lengmang kan kal lengmang a si siah cun ka lung chung i ka rak duhnak sual duhnak ka rak ngeih ciami kha ka pawngkam i nu an um peng tikah khan ready te bak khan phak ai tlaih tikah chachin kha tluk ka si. Mah cun chunglei le lenglei kha an i bawm ka tinak ka si. Amah belte hlasatu singer he ka kal lo i Khrihfabu ka va kal i nu ka vun hmuh are satal ko e tiah ka ti hnga. Asinain mah kha nu kha naite zong kan um lo ka kal tak colh ka hmuh are ai dawh ko e ka ti ka ti ko chunglei cun sual duhnak ka ngei ko nain kha nu he khan lam hla pin kan um caah nu i va tluk taktak kha thil har kha a si. Cucaah cun Peter zong nih khi Paul zong nih Timote kha flee from the useful lust a ti. Pumsa duhnak kha zamtak a timi kha na chung i ummi pumsa duhnak kha a thei a par lonak hnga ding caah mah kha a tlintertu thil kha zamtak a timi kha si. Mah cun zeizong vialte thil sual a chuahtertu cu khi kan chunglei a si nain mah kha chunglei lawng a chuakmi kha lungchung sual lawng si. Bawipa ka ngaithiam na ti ah khan a thiang dih colh mah kha a hram cu si nain a cik a fawi te. Bawipa ka ngaithiam mah kha nu ka duh sual Bawipa na ti cun thiang dih vungvung hmape um lo hohmanh na thin zong nin luai lai lo phung na chimnak zongah na best conscience na ngei lai lo na conscience kha clear lai Bawipa ka ngaithiam thiang dih sinain na lung chung i nu duhnak na ngeihmi kha nu he nan i tongh sual le kan tluk sual siah cun babai kha si cang khi na chan chung vialte kha zeih khat na si lai hmape na ngei lai kha na hmape kha kan hmape kha thiang kho ti hnga lo. Cucaah cun sual hram thoknak le tukforhnak cu chunglei nai thok nain lenglei i bawmchantu um ve lo hrat a si siah cun tahchunhnak ah ka thinhung tuk i tikhan naam um cu hin naam um ka thinhung tuk lio ah naam um ahcun i lak i tuk ka fawi te naam um lo cang cun awt khe khin tahchunh khawh si ti kha van chim ka duhmi si. Atu tampi nih doh ngaimi ti lai cu kanmah cio zong cu kan si ko lai i eidin hmawmkhai ti bantuk pawl hitah zumtu caah ral an si ve maw? Simi hi voi tampi kan i suai-nuai hna i eidin hmawmkhai zeizong vialte Baibal ca chung i na luh siah cun Paul zong nih Korin khua voi tampi a chim i kan i zumtu cu tuah tuah hlah timi phung tangah kan um lo ti. Hi the don't the do timi kha cu nawlbia kha si. Tuah tuah hlah hei tawng lai ci ti bantuk hei hi cu thur tawng hlah timi tangah kan um ti lo ti. Zeizong vialte hi tuahnak nawl kan ngei ko ti hi. Zeihmanh poi lo ti. Hi aw hi zeihmanh ka kham kan si lo ti. Asinain kan caah san a tlaimi zeizong vialte kan caah san an tlai lo ti. Cucaah kan ei kan din zong ah hin Pathian sunparnak ca kan din kan ei awk a si ti maka kha Khrihfa nun i a principle a muru cu si. Tahchunhnak ah hika hin wine a um. Wine. Wine um i maka wine kha tahchunhnak ah wine kha a sual hrimhrim lo. Sinain wine kha ka din i nangmah mithmu i a ṭhat lo si ahcun hey pastor pi nih wine din na ti cun din bak lo ding ka si. Zong ka din lai lo cun nangmah caah kan ka ding lai lo. A ruang cu Khrihfa nun hi mah ca si ti loin nangmah ca tu ah khan si cang. Hi kan unau a ṭhan khawh nakhnga ding ca lawnglawng ma khan si cang. I kan hnulei zong ah kan chim rua te ka ruah i Kawlram cu Kunya ram si caah Kunya khaimi tampi an um. Kunya khaimi tampi an um. Kunya cu taktak ahcun kunti le kunyuat hna cu kan unau pa le bang na cun hin ti hin yuat si tiah a ti le mu a hmaanmi kha si. Kunyuat zong cu me ah ṭheh khawh si. Me ah va ṭheh, me an ṭheh. Cun a kunti zong cu rawl kan zawhnak ah khin Kalaram hoi na cun rawl na zawh dik khin kunti khi kam sa eimi kam thenhnak ah kunti a cheu cio pek si. Hopaoh nih kan ei dih. Kunti amah lawng kai ah poi lo, kunyut a lawng kai ah poi lo, a zeihmanh khan mah bing te khan an poi lo nain an zate ka vun fonh tikah sen cung na vung um tikah a senmi zong ka sualmi si lo. A sualmi cu zei si tiah cun kuya ka ei tikah khan ho he dah kai lo ti cun zum lo tu he kai lo. Makate tu kha a principle tu si. Zum lo tu he kai lawh ca zum lo tu he a ka lawhter tu thil kha ka kal tak lai. Pinah kunya kai lengmang sun ka ciamai ca khan a that lo ca khan hihi ka pum hi Pathian ca caan saupi hmang ding in Bawipa nih a pekmi si. Phaisa ka pekmi zong hi hi pum thlopnak ah hman lo ding a rianṭuannak ah hman ding ka si. Ka pum hi sikan ka ngeih lo si ahcun phaisa ka pekmi ka pum thlopnak ka hman lai. Maka kha phaisa man thiam lo taktak mi ka si. Cucaah kan pum kha phaisa in kan pekmi Pathian a kan pekmi kha Pathian rianṭuannak ca midang ca kan hman khawh nakhnga ding ca mi hi pum thlopnak bak ah phaisa hman lo ding kha Pathian nih kan duhsakmi si. Hi ka pum thlopnak ka phaisa ka hman lo nakhnga ding ca ka pum ca rawkraltu thil paohpaoh kha ka hrial awk si. Mah khan Pathian nih sunparnak a co. Pinah tahchunhnak ah voi tampi kan chim ko cu teh. Laitlang ahcun uico sa cu kan ei lengmang mi si. Atu i atu tu hin a hei ei deuh ti lo ve si. Hlan lio le bang ahcun uico sa cu duh tuk si. Laitlang ah uico sa kan ei tiah India va ei tuah, Mirang ram hoi na va ei tuah. A si kho ti lo cu. Cucaah cun India ahcun Kawlram ahcun an thah ciami hna cu pastor na si zongah tlawmpal te ei nih uico sa einak ram ah na va ei ve zong kha a poinak pakhat hmanh kham lo. Sinain Mirang ram te hna la bang ahcun pa nakin usan pek deuhmi license he hei te ko hmatpung ṭin he an tuahmi uico hna nai ah khan cun zeidik an in ti hnga uico hmuh kong cu ka thei ve lo nain ka chim duhmi cu vawleicung i khua kan saknak ah hin Nea taka caah hi lenglei hoi cun hi bak khi si timi nunphung tete hi chim awk ah an har ngai. Cucaah cun anmah le zumtu kan unau hna i dawnkhantu a si lomi thil tete kha sualnak an si caah kha vialte kha kanmah ca si loin Bawipa sunparnak ca zeizong vialte Bawipa sunparnak ca kan hrial i zeizong vialte Bawipa sunparnak ca kan ei awk khi an si ti khi Khrihfa nun i hmawmkhai kong he vun chim ka duhmi si. Fiang kho tuk kan i lawm taktak si. Cun hika hin van hal chap te ka van duhmi cu atu kha eidinnak lei kong a va si. Kan zawt kan fah tikah teh hihi kan ral a si tiah kan ti kho lai maw? Tahchunhnak ah zawtfahnak pawl hna hi teh kan ral an si maw? Zawtfahnak hi kan ral tinak nakin aw kan ral ti cu zei kan ti lai harnak cu si harnak vialte kha kan ral in a hmuh a si siah cun ral ti awk zong cun chiah awk cu a ṭha ko nain zawtfahnak harnak kan tonmi hi Paul nih Rom i tete a khaan ning cun nan cung a tlungmi vialte hi amah sunparnak le amah muisam kan ken chin nakhnga ding caah a si. Amah a dawmi hna caah cun an ca ṭhalei lawng te a kalter tiah a ti. Nih kan zawt te hna caan caan ahcun amah mui kan ken khawh nakhnga ding ca hna kan si. Job te hna nih nganfahnak an tuarmi te hna kha tinhnak a ngei i a donghnak ahcun amah sunparnak caah khan a si. Jesuh nih zultu nih Jesuh bia an hal tik zongah mitcaw pa zong kha zeiruang dah zawt a mit cawt Pathian sunparnak caah a si ti. A dang vei zongah Lazaruh a zawt a thihnak kong zongah Pathian sunparnak ca a si a ti caah hi kan zawt kan fahmi te hna hi kan ral tinak nakin Pathian hnatlak bu he Pathian program in kan ca i ṭhatnak ding tu ah kan tonmi tete an si ti hi vun chim ka duh. Makha pakhat a pahnihnak cu kanmah nih kan tuhmi kan zun ruang zongah hin voi tampi kan zaw. Cucu tuhzun timi hi chim awk ah cun a har ngai nain tahchunhnak ah zu ding law na paw fak cu mm, na tuhmi na zun bak ko hih ti va sawh kha cu a har taktak. Asinain al awk a ṭha bak lomi cu kan tuhmi bak kha kan zun ko. Tahchunhnak ah kan paw fah te hna hi kan tuhmi dawh voi tampi cu kan zun cu. Zeidah na tuhmi cu si? Ka tuhmi cu zu ka rak dinmi le kunya ka rak khaimi le khaini ka hmawmmi le mah cun makphek ka ram tukmi le ka or khut tukmi le ka lu ka or duh paoh ka tuahmi man kha ka zun le lo ah zeidah mah kha mah kha zong kha kan zun cu. Hi kan eimi hi kan hrut ko nain hi ca ma hi ca ṭha ṭha lo ti cu a tlangpi in kan thei pah ko nain kan thei ko nain kan ei chih lengmang hna mah kha kan hung zawtmi kha kan tuhmi kan zunmi lawng te khan si chih. Cucaah cun kan tuhmi kan zun pinah asinain a zawm paoh kha a tuhmi a zun ti va sawh awk cu a phung si lo ee. Asinain Pathian nih hin tinhnak tampi he kan cungah zawtfahnak a tlunter i a caan ahcun kan tuhmi bak kha kan zun. Kan zun hrimhrim. Hi tuhmi zun kong tu kha cu zatlan a sau tuk i va hal ding kha tampi um. Tahchunhnak ah a um khomi al awk a ṭha bak lomi cu hi a zungzal cu si lo nain pi le pu te hna tahchunhnak ah an tuahsernak hna in in can lo si ahcun tu le fa zong an ban lo ti cu ahohmanh nih al awk a ṭha lomi biatak a si. Sinain tu le fa ban lomi kha ee zeidik a si ti kha biaceihnak nawl cu kan ngei lo nain the truth biatak Bible na chung ummi kan zon a si si ahcun hi le tuanbia kan zoh tikah pa le tuahsernak fale cung a tlun ning zong kha zawtfah chan tawi chan sau zeizong vialte khan ai tlai dih. Mah kha a tlangpi in kan tuhmi kan zun tawn ruangah vawlei ah hin harnak kan ton caan zong a um. Pakhat a pahnihnak cu Bawipa nih hin amah sunparnak caah hawi bang loin rethei in a kan umter zong hi a si fawn ti hi chim ka duhmi a si. A donghnak cu vawleicung kan nun i khua kan sakmi hi amah sunparnak lengmang a si caah chimh hna ka ngeih lo si ahcun chimh ngai lo pa nun i Pathian nih sunparnak a co khawhnak hnga ding cu zawtfah lawng khi dawh si cu chimpih vansan lawng khi si. A taktak ahcun harnak le lungretheihnak rak tong hlah usih law hi nak hin Pu Sum e kan von lo chinchin kanmah piangthar pawl kong ka chim bia mu. I lungretheihnak tete kan ngeihmi nih kan nun he control cu lungretheihnak tete he kap kap in ngei hlah usih law ke hman kan tlak lo tuk lai. Tikhin thil khi rak um. Zumtu thlarau lei i puitling cangmi hna hi tah tukforhnak an tong ṭheo rih ko lai maw? Mah ah khan ka vun duh tukmi bia pakhat na vun hal i thlarau a puitling cangmi na timi te kha maka kher khiu ha hi mature person timi silo sile spirit filled life timi hi thlarau khah nun kha puitling kan ti lai ti thlarau khah nun how long a person can be perfectly filled with the Holy Spirit zei can sau hi dah mipa pakhat hi Pathian diriam ko in a thlarau na khah hnga ti hi hi a mak ngai. Kanmah zong cu kan hung tlangval i atu upa lei khel ah kan i chep cang i upa thlarau zong hun dah pah khawh si cang. Cun mino thlarau zong kan philh lo. Upa thlarau lei kan hun dap cang i mah khan kan a ra laimi kum 70 minung pawl thlarau zong kha dah khawh si ko. Kan dah khawhnak cu Bible khan dah khawh si. Kan Bible ah caan saupi a tar hnu piah tan aa tongmi zong dah makha zong kan dah khawh si. Pinah nihin i thawngṭha chimtu pa le pawl nun zong khan dah khawh si. Cucaah cun thlarau khah nun ti hi keimah ka hmuhnak le bang ahcun thlarau i kan vung khah caan hi dosho i kan khah thluahmah caan hi a tawi ko rua hlah maw ti ka ruat ko cu. I a tabaw cu rili tilet bantuk kan si rua tiah ka ruah. Rili tilet bantuk kan si. Tilet khi vung ti a hung sang i a san caan chikkhat te si a tla ṭhan a kai ṭhan colh. Makhi tu khi zumtu nun deuh cu si rua tiah ka ruah i Rili tilet kha sangpi in saupi um lo bantukin minu mipa pakhat thlarau a khat kan timi hna hi a kum khua i a mature timi a kum khua thlarau a khat peng ti hi a har ko lai tiah ka ruah. Amah belte minung mit hmuh tu ahcun a mature timi cu chim awk zong cu a ṭha ko lai. Asinain a chunglei taktak hin zeitluk hi dah thlarau hin kan rak khah peng hnga? Fully filled with the Holy Spirit ti hi zeitluk dik kan si khawh hnga ti kha cu a caan hi a sau lai tiah ka ruat lo. Cucaah cun tukforhnak hi cu no mino lawng nih ton si lo, upa zong nih ton si, upa chin zong nih ton si, mah le a taita in tukforhnak hi a um peng hrimhrim ko lai ti kha chim ka duh. Zeicahtiah cun Job hmanh nih khan upat hnu pi ah tette khanmi cu maw ka mit nungak no tete na zoh ti lo ding ah hin ka mit nih nungak zo no nungak no tete kha ka mit kha zoh ti hlah tiah biakamnak ka tuah piak ka tuahter tiah a ti bantukin sullam cu a tar hnu ah khan temptation tukforhnak tampi a ngei rih tinak a si. Cucaah cun tar pawl zong nih tukforhnak hi kan hung tar chinchin te tik zong ah hin tukforhnak amah le taita te cun um peng ko lai ti kha mah cun pei ka chim tawnmi cu tar pawl nih an tu le tete an kut an tlaih hna tikah an kut an thlah duh ti hna lo nak khi an van tlaih hna he an zun chihmi hna khi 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 kinds of temptation ka si kha e ani i tar i an feel khawhmi cu maka hrawng si tikah keimah le taita te khan tukforhnak hi a um hrimhrim thlan khor kan luh tiang hi tukforhnak hi um ko lai. Amah belte kha tukforhnak tu kha kan tisa pum nih a va tuah khawh te lai lo bia tu khi va si ti kha chim ka duhmi si. A tukforhnak ti le hniksaknak ti hi ai khat maw? Ve ah khan Korin kuat khatnak dal hra cang hlei thum ah khan tukforhnak kong vun chim i nan in khawh leng tiangin tukforhnak an inter hna lai lo tiah tukforhnak timi biafang a hman. I maka zawn khi mi tampi nih an chim tikah tukforhnak cu Satan sin rami hneksaknak cu Pathian sin rami tiin an ti tawn i hika i tukforhnak timi biafang a hman komi kha hneksaknak ah a thlenmi a thlengmi tampi an um. I hihi Pathian nih an hneksak hna i nan in khawh leng tiangin hneksaknak an pe hna lai lo ti bantukin a chimmi tampi an um caah an i khatmi si maw silole a dangdang dah a si? Kei si na vun timi kha keimah i Bible ka hmuh tawk ahcun tukforhnak le hneksaknak hi one event a si i one event kha a cangmi thil pakhat kha minung pahnih nih an bawh tiah ka ruah. Minung pahnih nih an bawh i kan ralpa nih zeitindah bawh ti cun hihi a cangmi ah hin zei zeitik ah dah a tluk lai ti kha bawh tikah kha a tluk lai a bawhtu kha tukforhnak tiah kawh a si. Sinain a kan daw tuktu Pathian nih harsatnak a kan tonter tikah zeitluk in dah keimah muisam a lawh lai tiah ti tikah ti lei khan a zoh tik mah kha Pathian ca cun hneksaknak a si ti khan ka hmuh. Tahchunhnak ka chim siah cun Paul inn ah a tak cungah hling a um i Paul nih cun hling a hei ti phot i a mitfah maw a si minung tampi nih cun a mitfah a si lai ti si zei khom an si lo a mitfah a va si pek ah zeifah zeifah a si pek ah a tak cung i nganfahnak kha hling a ti makha hling kha zei hling a ti ti cun Satan hling tiah a ti a sullam cu a tak cung i a tlungmi hling le nganfahnak kha nganfahnak pakhat a simi kha Satan zong nih a bawh i Pathian zong nih a bawh ve. Pathian zong nih a bawh ve. Satan zong nih a bawh ve. An rat tik zongah khan Pathian nih khut a pioh hnu lawnglawng ah Paul nun ah khan Satan nih hling chiah dawh a si. Pathian khunpiohnak lawnglawng khan Paul tak cungah khan Satan hling kha phan i cu Paul cungah Satan hling a phanmi kong ah khan Pathian nih zeitindah bawh ti cun ka fapa Paul hi tak chin lengmang sehlaw Khrih mui keng chin lengmang nak a mi harsatnak nih hin sui mei chung in paih i a sit i a thian chin lengmang bantukin a nganfahnak nih hin Jesuh mui kenter chin seh ti kha Pathian ei tinhmi cu si. Sinain Paul Satan lei ca cun Paul nganfahnak kha mehi nganfahnak hin tlu seh, ril seh ti kha a rak bawh ve. Cucaah Satan lei khel cun khakha tukforhnak thil a si hnga i Pathian lei ca khan cun hneksaknak a si hnga ti kha vun chim ka duhmi si. vanchiat vanṭhatnak ding ngandam lonak zeizong vialte hi Pathian hnatlaknak lawng tein a phanmi lawng tein si. Thil ṭhalo tu kha cu kan cung i thil ṭhalo a tlun tikah khan Pathian nih Satan kha khuan a pioh i kan cungah thil ṭhalo a tlun tawn hi si ti kha chim ka duhmi si. Ṭha tuk. A ṭha tuk kan i lawm tuk. Cun mah he i pehtlaih in kuatkannak Korin pahra 13 ah khan kan hmuhmi cu turfawtnak in Pathian sinin a ra, Pathian nih in termi kha a lo i sihmanhsehlaw Jeim dal khat 33 ah khan cun Pathian nih ahohmanh a turhfawt lo tiah a ti fawn. Haka khan khakha cacang hna kha an a dangmi a lo i caan ah cun Pathian sin in rami lo siratin Pathian nih tuk fawn hna lo tiah a ti fawn. Khakha zeidah sullam Si si maka kha tu ka vun chimmi ah khan ai vun i tla i tahchunhnak ṭhing kha ka vun char ṭhan si ahcun Paul cung i hling kha ho sin a rami dah si ti cun Satan sin a rami si. Hling nganfahnak kha i zeitindah Satan nih cun Pathian minung pa cungah hling le nganfahnak cu a tlunter khawh tiah cun Pathian nih Satan kha khunpiu chat a pek caah khan si. Hawinak in ka chim si cun Job kha Job kong ah Pathian le Satan bia an i ruah i Pathian nih Job khun a piomi cu va kal law a takpum kha va tawng a ti. A va tawng i a hma lawng tein a khat dih. Ho nih dah Job cungah hma a tlunter ti cun Satan nih a tlunter. Zeitindah Pathian minung a simi Job cungah Satan nih hma a tlunter ti cun Satan kha Pathian nih khunpiu ca a si. A fawinak in Job nganfahnak ah khan Satan le Pathian kha an i ṭuai. An i ṭuai i Satan nih nganfahnak a pek tikah Satan lungput cu Job hi rawk sehlaw Pathian ca tesa phoh seh ti kha si. Nain Pathian nih Satan a thlah tikah Pathian ai tinhmi cu Satan nih hin fahnak a pek lai i amah tu a ning a zak te lai i Job hi a thiang chin lengmang te lai ti kha Pathian nih ai tinhmi si. Mah cucu James le Korin nih an chimmi kha si ti kha van chim ka duhmi si. Cucaah cun Pathian nih kan cung a nganfahnak a tlunter tikah khi patlu te seh zeitik hmanh ah motive rawhralhnak lei in a tlunter bal lo. Sinain nganfahnak kan ton poah ah hin Satan nih tlu seh tlu seh ti kha ai bawh pengmi si. Kha zawn shuhdongh khan tukforhnak le hneksaknak hi a tam deuh cu hmu selaw a fiang ti kha van chim ka duhmi si. Veite kha James dal khatnak kha van zoh ṭhan tuah hna usih law. James James dal khatnak. I mah ka zawn ah khan caang hnihnak James dal khat caang hnihnak ah khan ka u le ka nau hna hneksaknak phun tampi kai hneksaknak zong hi tukforhnak ṭhiamṭhiam khi biafang ai khatmi cu si. I tukforhnak tampi nan ton tikah cu tukforhnak te ka vun rel ko lai. Tukforhnak cu lawmhnak nganpi ah bantuk ah ruat ko u tiah a ti i a ṭha lei in ka ti lai cu. Hi tonmi hi a ṭha lei in a vun chim. Cun caang 12nak a ka vun ṭum ṭhan lai i hneksaknak silole tukforhnak a tuar i a ing khomi pa cu minung lawm a si ti i a ṭha lei in chim fawn. Hi hleithumnak le tu siapeng vun chimmi kha hleithumnak le hleilinak kan phak tikah cun mi zeimaw nih tukforhnak a in tikah ti hi tukforhnak vun timi hi a cung tai khan biafang cu ai khat dihmi si. I tukforhnak in tikah Pathian nih a ka tukforh tiah a ti awk a si lo tiah ti fawn i tukforhnak kha a ṭha lei a ṭha lo lei phun khin Pathian he cun hi kalter ṭi duh lo phun khin a vun chim ṭhan i Pathian nih tukforh mi tukforh bal hna lo ahohmanh tukforh bal hna lo cun minung cu a ngeihmi duhnak ṭhalo nih khan siorawl tar bang a lemmi tukforhnak kha a ing a ing tiah a vun ti tikah khan Hi tukforhnak hi thil ṭha maw si maw, thil ṭhalo dah maw Pathian sinin a ra hrimhrim lomi mi Pathian nih a tukforh bal hna lo caah khan ti bantuk a si hnga. Mah ca cun hika Baibal an leh tikah hin an i ralrin ngaimi cu Mirang holh cun temptation le trial zong a si. Mah cun testing zong a hman i mah cun hneksaknak trial cun tukforhnak temptation mah kha ralrin te. tein careltu caah khan a vun thleidan tawnnak kha si. I mah cun hika atu ka chim bantuk khan event pakhat khat thil a cangmi pakhat khat kha kan cungah zumtu cungah a tlun tikah Satan nih cun rawk seh ti lei lengmang khan a rak bawh caah khan mah kha temptation tiah auh a si. Cun Pathian lei khel khan cun makha thil a cangmi nganfahnak kha Pathian nih ai tinhnak ahcun amah muisam lawhnak ding kha ai tinhmi si caah Pathian lei kong ah khan temptation timi kha hman a rak si lonak kha a si. Hi vawlei cung i harnak a tlungmi paohpaoh hi ho sinin dah a rat ti si ahcun Satan sin a rami an si. Zeitindah Satan sin cun zumtu cungah cun a tlun tiah cun Pathian nih Satan kha khun a piuh caah khan a tlungmi si ti kha atu nai zong ka chim i cucaah cun ka ngan a fah tikah ho sin dah ma cu nganfahnak cu si ti cun Satan sin khan a rami kha si. Sinain kha Satan nih khan zeitin dah nganfahnak a pek ti cun Pathian nih khun a piuh tik lawnglawng ah Satan nih khan ka cungah khan nganfahnak a tuah khawh. Cu Satan Pathian nih khun a piuh tikah khan ka cungah Satan nih nganfahnak a tlun tikah khan anih nih a tlunter ning kha tempting a si. Tlu seh, Pathian ca tasa pho seh ti kha si. Sinain Pathian nih Satan kha ka cung nganfahnak tlunter ding i khun a piuhmi kha Pathian nih zeidai ti nih cun harnak tlun tikah hin fiang chinchin ka hmu seh ti kha khun a piuhtu pa lungput le a tlunter taktaktu pa lungput kha temptation le trial te khan a hmannak a si ti kha van chim ka duh. Cucaah cun Bible an leh tik poah ah hin Pathian lei khel i the same event zong ah khan thil a cangmi pakhat ca zong ah khan Pathian lei ah hin temptation ti khan hman lonak a um si. A sullam cu motive kha an lungput a kilne muru kha temptation timi le tukforhnak nih a rak langhtermi si ti hi vun chim ka duhmi si. Cun temptation cu Satan sinin a rami a si i kha a rat lio Satan nih a vun kan tukforh lio zongah khan khatlei cun Pathian caah cun testing rak si ko a rak si ko. Okay, tampi kan i lawm. Cun Satan hi a do ding maw kan si silole Satan Satan khi va kal hnawh i va do ding maw si kanmah hi dah self defense tuah i ai kham dingmi kan si. Si a caan ahcun Bible nih Satan kha dir onh ve law a zaam lai tiah a ti. Cun dir onh nih zaam ve ding dir onh rak rak dir bak ve i khi rak dir ot i rak tuk ve i a zaam lai tiah Peter nih ca kuatmi hna zumtu kha thazaang a pek hna. I cucaah cun Satan hi rak doh ding a si. Asinain doh ding ka ti tikah hi an umnak kip i khuaibu sawh i tahchunhnak ah va sawh le va tuai kha mah kha Bible ca nih doh a timi kha a si hrimhrim lo. Kan ngakchiat lio ah kan rak timi cu caw kan rak kawl le rang kan rak kawl ramlak kan va fate hi lungpar le tlangpar kip khan lung an ngan kha kan rak hril hna i maw khuachia vialte aw zaam dih u law ngakchiat lio cu thing le lung he kan rak hril chat i tahchunhnak ah cerh ah khuachia an um tiah rak ruah a si. Lung ah khuachia an um na ruah. An umnak ah khan hi va dawi peng khi mi kan khuachia an um an ti tiah an umnak kip ah va dawi kha a hau lo. Nai thawngpang ka theihmi cu Mizo lei in hi Pathian mi hman le Laitlang lei i Pathian mi hman timi nu thlacam pawl kha an i ṭuai i Laitlang cuka tlang ah cun khuachia an um i kan dawi lai an ti an vak an ti. Khainak ah lomi si Pathian nih va kal u law fing le tlang vialte khuachia va dawi u ti lo. Cu tluk i thawng te chim ding rian tam lio fing le tlang kip i va kal i khuachia va dawi kha Pathian nih a kan fialmi si lo. Asinain Satan kha rak do ve u a ti i rak dir onh u law a zaam lai a ti duhmi cu Satan nih kan cungah rian a ṭuan tikah fakpi in kan dirhmun in kan zawn a chuah tikah rak doh ve ding khi si. Sinain hi fing le tlang va kal i khi va kawl i kal law ti va dawi va doh hi Pathian nih rian ngan ah kan chiahmi a si lo ti kha van chim ka duhmi a si. Satan van dohnak te ah khan atu cheukhat Pathian rianṭuantu hna nih Satan an doh tikah khan mi pakhatkhat a zaw khakha tikah khan thlacamnak in Satan chuak chuak tiah an timi pawl hna kha teh kha hna pawl kha teh zeitin. Si ah ka duh tuk ma kha ka duh tuk i nihin ah ai dang tukmi kan kan vun theihthiam ding bak a muru bak a vung chuak i kai lawm ngai biahal awk hngalh zong hi a ṭha ngai. Jesuh i a rak tlonlen lio ah khan Jesuh ti a rak tlonlen lio i khuachia ṭhawl piakmi hna kha zum lotu thlarau a co lomi an rak si. Kan kan van theihthiam lai ta Bible a context kha zoh peng a hau i Jesuh lio ah zeitindah thlarau nih rian a ṭuan mi zei khat ah khuachia rak ṭhawl piak hna ti kha hngal a hau. Jesuh nih a ṭhawl piak bakmi hna kha thlarau ngei lomi cun thlarau ngeihchan zong kha rak si lo caah Jesuh zong rak zum lomi an rak si. I mah cun Jesuh nih khuachia ṭhawl piakmi pakhat hna ah cun tlawmpal ah khan a let sarih khan tampi a vun sawm hna le a chungkhat an vung lut ṭhan. Sullam cu kha Jesuh nih a ṭhawl piakmi hna minung kha thlarau a rak ngei lomi cun a rak ṭhawl piak hna zongah khan nihin i kan pianthar thlarau kan co bantuk dirhmun an rak si lo. Cucaah cun amah Jesuh nih khan he tiah a rak ṭhawl piak hna. Pinah zultu zong nih khan Jesuh min khan an rak ṭhawl ve ti kha tawite vun kirtak ka duh. Nihin ah hin zeitindah kan nih thlarau kan ṭhawl awk si tiah cun a piangthar lomi pa chung bak ah khan Jesuh thlarau kha a chungah piangthar lo pa chungah cun ho thlarau dah um cang ti cun piangthar lo pa cu khuachia pennak chung a ummi si caah makha khuachia pennak chung a chung a ummi siangpahrang kha ṭhawl i siangpahrang dang kha sa ṭhu piak ka hau. Mah cucu thlarau ṭhawl hmaan taktak a si. Mah cun nihin ah hin na va kal lai zi Satan chuak tiah na ti zong khan a chuak lo hrimhrim. Khanak cha cun na tuah lai din nihin kan chan i thlarau ṭhawlnak cu piangthar lo pa kha Jesuh khamhnak thawngṭha na chim bak le a pianthar si ahcun a chung thlarau chuak lai Jesuh thlarau nih a ruat lai zeitik hmanh thlarau dang lut kho ti lo. Hallelujah. Mah cun nihin i nihin i khuachia ṭhawl cu thawngṭha chim ka si. Zali bei in maw kha Jesuh min in chuak chuak va a ngah lo. Nihin ni maka pei kan i palh bak mi si cu tun khuachia ṭhawl lo ah nan i ruat sual lai ti ka pang tuk cu. Mi khuachia ṭhawl ngam lo khuachia ṭi ah nan i ruah sual lo ding kha ka duh bak hrim lo. Nihin ni khuachia ṭhawl ning tu kha ai dang. Nihin ni khuachia ṭhawlnak cu short to the point in Jesuh min va chim kan si ti lo. Khuachia an zer tuk cang. Nihin ni khuachia ṭhawl ning cu Khrih khamhnak thawngṭha bak kha na chim bak lai a pianthar bak sa cun a zungzal in a ca khuachia na ṭhawl piak i a ai ah khan thlarau a lut cang. Mah cun thawngṭha chim hi nihin nihin kan chan i khuachia ṭhawl cu Jesuh Khrih dawtnak thawngṭha kha va chim. Mun cu mah cun thlarau tlau na tlaih si ahcun ti khuachia ṭhawl pengmi na si. Amen. Aya mah kha mah kha nan hngal lo i ah ka lungre thei mah kha taktak ahcun hi capo zong ah khin a cang hnga i Jesuh min va kal hei ti le tuata tuata va ti khi a caan ahcun khi na mu nain drama bantuk in thil a cangmi khi um nain a taktak ahcun Satan khuachia ṭhawl piak taktak cu thawngṭha va chim law cu thawngṭha a co i a pianthar si ahcun khuachia ṭhawl si nihin khuachia ṭhawl cu thawngṭha khamhnak Jesuh thawngṭha va chim kha khuachia ṭhawlnak si ti chim ka duhmi si. A chungah thawngṭha a theih i zumhnak a vun ngei i a chungah Siangpahrang Jesuh a lu ahcun a lulu in khuachia cu chuak, a chuak ko lai. Kir ṭhan can ti lai lo. Khuachia nan ṭhawl bal maw ti cun zia khuachia ṭhawlnak khuachia kan ṭhawl peng hi tiah nan ti ding hi nihin velngeihnak chan i Khrihfabu chan i khuachia ṭhawl cu zei khi a si tiah cun thawngṭha va chimh i mi hrin ṭhanter kha si cun a hrin ṭhan cangmi pa kha khuachia zong nih a tawng kho ti fawn lo a ruang cu a chung i ummi Pathian kha vawlei Pathian nakin a ngan deuhmi si caah ti kha vun chim ka duh chih fawn. Ka vun nolh ṭhan lai i sualnak chung i kan tluk sual lo nak hnga ding caah i kan i komhmi hawikom hna hi tah an pi an biapi ve maw? Zeitluk in dah sullam an ngeih ve? Ah hawikom hi a biapi taktak. Zeicuah dah a biapit ti cun Galati na rel si ahcun Paul nih na unau pakhatkhat kha a tluk sual a si si ahcun na unau pakhatkhat kha a tluk sual si ahcun nannih thlarau lei puitlingmi nih thawh u a ti a sullam cu a hawi kha si. Asina hawi hi a rak biapi taktak. Tahchunhnak ah keimah lawng piangthar ka si nanmah pahnih nan pianthar lo si ahcun ka tluk tikah khan hi capo ah nan ka sam lai nan ka thaw hrimhrim lai lo. Sinain nan pianthar bak i thlarau mi nan si si cun ka tluk bak si ahcun nan ka domh lai i nan ka thawh colh ko lai. Cucaah cun mah kha tluk i thawhnak a si nain kan tluknak hnga ding ca zongah khan hawikom a rak biapi taktak tahchunhnak in ka chim si ahcun hlanlio biafang ka hman si ahcun kan rak pianthar hlan ah nan rak pianthar hlan ah khi capo zerkong chim a hmang tukmi he nan i komh a si si ahcun a lulu khan a cit na pa lai na chim ve lengmang lai na chim ve lengmang na chim ve lengmang lai a donghnak ahcun na ka khan zerkong chim kha khi na ei cang maw ti tluk khan a fawi lai. Na holh kha a chin lengmang lai na conscience kha thil lin lit bantuk khan ai lin lai. Voikhat in na chimmi na ningzakmi kha a zak ti lai lo. Zak ti lo zak ti lo na ral ṭha chin lengmang lai. Zei paoh kha tiang in na chim cang ko lai. Makhau nih an chimtermi si ticun na hawikom sin na theihmi bia kha cin kha na pa. Hawikom a rak biapi tuk. Cun Pathian bia zong ah hin Pathian bia duh bakmi he nan i komh a si si ahcun a nun kha thli tein na zoh lai na ṭhang thliahmah ko lai. Zohchunh awk minung he um kha a rak biapi tuk. Cun Pathian bia duhmi he nan um si ahcun Pathian bia ka duh sa tein na duh thluahmah lai. Pathian bia duh lomi he na um si ahcun Pathian bia na duh lo thluahmah ko lai. Sipuai watana tuk men um si ahcun sipuai kan na ceih lai na sipuai chin lengmang lai. Nangan hi watana tuk men na kal sin nang hi tama nei cang ve ko lai. Cu bantuk cun Pathian minung he na um si ahcun Pathian minung sinak lei ah khan hawikom nih hin mi a rak bawmh tuk i mi a rak tluk chiatter tuk ve ti kha vun chim ka duhmi si. Kan fa hna lei zong hi Pathian a tlaichan deuhmi, Pathian a zum deuhmi he i hawikomhter hi a biapi ngai ti. Mah nih cun kanmah upa ca hmanh i kha tluk si ahcun kei ka fale ka ti ko hna vei kanmah zong kan dirhmun a si bantukin mirum fa hrimhrim nan kom lai lo ka ti hna. Mirum fa lungwa kom ka duh lo ka ti hna. Mirum khi a ruang cu kanmah kha kan rum ve lo tik ca zong ah khan si lai. Mirum hrimhrim nan kom hna lai lo ka ti. Nan komh hnga dingmi hi mi sifak tak nan komh hna lai ka ti. I a ruang cu cawnpiak ka duhnak ca zong si lai cun a tam deuh cu mi sifak fa nak nakin mirum fa hi an nun a hmaan lo deuh in ka hmuh caah khan a mirum huat khan ka huat kha si lo nain mah kha ka chim duhmi cu hawikom he ka yu ka sei kai ka hawi le ka fale cang hawikom cu ka yu ka sei taktak a biapi bik ngakchia zei hngal lo ca lam hawikom cu top bak si e an hawi le na kuak zu hei ti bantuk me zer deng cu kha kha cu kom bak na hlau ti bak ka cu ka nawl an ngeih si ahcun ti bak ko hna lai. Cucaah cun kan fale hi hawikom tampi ngeihternak nakin hawikom ngei theng lo i rak ṭhan kha a rak ṭha deuh i Pathian minung fale chungkhar he kan komhter khawh ṭung hna lo si ahcun hawikom hau lo. Pakhan hawikom nih khan an ṭhatpinak nak khi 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 a tammi nak nakin khi chiatlei tu khan chuahpi deuh tiah kei ka caan ahcun ka ruah ning a si. I hawikom ngeih kha ka thloh kha si lo nain hawikom ṭhalo ngeihnak sa cun hawikom lo bak te um kha a ṭha tuk. Ṭha kho tuk, kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Turforhnak hi zumtu paohpaoh nih kan tawn cio i hi turforhnak kan tawnmi hi zeitin in dah kan tei khawh lai? Asilole zei dirhmun kan dir ah khan hihi turforhnak hi kan tei khawh cem lai? Tukforhnak kan tei khawh nakhnga ding ca i lam cu a tlangpi thun zing ah hin Bible rian kan ṭuan khawh nakhnga tukforh cu ral doh kha si ko mu. Ral kan doh khawh nakhnga ding caah zing ah ṭha tein thaithawh kan ei hau. Thaithawh ṭha tein ei hau. Mah cun ral do ding kan si ka den zong den hau, luchin zong chin hau. Mah cun ṭha tein a fawinak in equipment kha ṭha tein pinsinnak kha kan ngeih a hau i cui ral kan doh a si siah cun a ne a mia kha kan tei deuh ko lai. Cu si lo i lungzi he hna kan thaw ral kan doh a si ahcun kan lungzi kan tlaihnak ah khan tuk hau loin kanmah le kanmah kha kan i foih ko lai. Cucaah cun nifate hi thlarau ral a do pengmi kan si caah zing kan thawh bak khin ṭha tein vainam i bei usalaw vainam phaw lukhuh Paul nih Efesa ti bantukin a fawinak in Bible ca te kha rel ta usalaw Pathian hmaika te bak ah kun in ni Bawipa nihin chun ni ka thawk cang lai ka lei hin biatha chim ning ti ka duh ko ka lei Salm catialtu pa nih ka lei run cawng tiah Bawipa ti bantukin Bawipa ka lei hin biadawh run chuahter law ka thinlung uktu Pathian nang si law tiah Bible ca te kan rel i thlacamnak te ni kan thawk a si siah cun cu ni cu a phundang deuh ko lai. Hi kan tlu bak lai lo ti cu ka ti hlei lo nain a phundang deuh ko lai. Cun kan hung ṭin tikah khan Bawipa lunglawm tein ka ṭin. Nihin chun ah fawh ningzahnak ka ton lo Bawipa. Ka rawl a khim, ka paw khim, mi he zong kan i si lo tiah kan ṭin bak khin Bible vun rel ṭhan a si la. Khati lengmang kan kal ah khan cun khi na mak tuk lai ti kha cu ka ti lo nain khi kan mak tuk hlei lai lo nain a awm ang cu khi Khrih nih kan keng rim ko lai ti cu khi a rak mak tuk. Cun kan daithlan deuhmi cu zei dah si tiah cun ni hi fawi tein kan rak domh. Cun zan hi fawi tein kan rak domh i kan zanriah le kan zanriah ka timi cu zanriah ei ka ti duhmi si loin zan kan hmanmi kha tam nawn cang kaw a phung si ti khan kan ruah. Zan ah zei cang bal lo. Mah cun chun zong cu ni tam nawn te kan hman hna tikah sinpi peng sinpi peng tikah sinpi kha phung ah kan ruah. Sinain nihin hi ka thih ni zong si kho, nihin hi ka ningzah ni si, nihin hi ka chan chung philh lomi sualnak ka tuah ni zong si kho timi ṭihnak le a fiang lomi cungah karhlangmi kan si ti kha i thei u selaw ralthuam he thuam ta lo ni thawk kha kan ngam hnga lo. Sinain kan rian a tam tuk tawn tikah khan kan vun fil tawn. Mah lakmang ah khan innchungkhar kha piahtana tete a chuah lengmang nak cu makha si ko cu. Pel tete pel tete chuah lengmang nak kha makha tete khan an si tawn i zing ah thaithawh khim te kan ei rian kan ṭuan bantukin nihin cu vawlei co ding kan si cun ei vawlei co ding kan si kha pawkhim ten ei tiah kan ti ti. Cu bantuk cun ral do ding kan si kha thei peng usulaw ṭha tein thlarau ti le rawl kha feeding tuah ta hau selaw quiet time Pathian he hawikomhnak kha kei ka thlacam zong a sau lo. Thla saupi ka cam lo i thla tu kha ka cam zungzal ka ti lai cu. Thla saupi ka cam lo. Thlacam sau tuk zong hi vei duhfah tuk phun ah khin ka ruah maw zeitin dik si khi a rem hmanh khi ka rem lei lo dengmang khin kum i sinain Pathian he kan i chawnh peng kan i hawikomh peng kha a biapi. Cu hmanh ah cun ruah lo khan minung kan si caah khan chim lo ding kan vun chim ko cu tuk in Bawipa vun chim zong Bawipa sorry si tiah direct khan connection kan ngeih peng a si si ahcun khawhnak kha Bawipa nih amah thawngin a kan teipi deuh ko lai ti kha vun chim ka duhmi si. Kan i lawm tuk. I khakha personal lei deuh khan si le pumpak lei khan si. Innchung khuakhar ah hin turfawtnak hi a tam taktak i nu le va karlak ah kan fale karlak ah hin pazi innchung khuakhar i nuam tein khua kan sak i tukforhnak kan tei khawhnak ding caah hin innchung khuakhar ah hin zei kan tuah ah hin dah tukforhnak hi kan tei khawh cem lai? Si ai khat ko ruang tiah ka ruah i nanmah nak cun ka hi upa deuh ka si tikah nupi le hi ruah sual a fawi te mi cu kan i innchungkhar khar cu kan i innchungkhar khar cu kan buai pah. Nannih cu nan buai lo. Nan buai lonak cu nan nu han pei lungsau cu tiah i ti cio khi si lai. Nan thei thiam ma a na ni nu tham mi a thi ni rak i ti cio di khi se. Thin a ni nu cu a lang zonak cun a thi ni ci cio di khi se. Asinain a tak ah khan mi nih rak hmuh ning cio hin rak si a si theng lem lo. Ahcun innchungkhar kha nuamh khawhnak hnga ding ca hin minung pakhat that lawng zong khan a rak za lo. Kan pahnih kha a si a hau. Hi cucaah cun innchungkhar khar i kan innchungkhar kha a nuamh khawhnak hnga ding caah a hrampi cu kan pumpak bantuk khan Baibal le thlacam kha a bik cu si. Cun tahchunhnak ah kan nupi le an aa ne deuh a si siah cun kannih cu pastor kan si caah a tlangpi thu in kan nupi le nak cun kan lung zong a sau deuh awk, cun Baibal zong ah kan va fim deuh awk, cun kan aw zong a nem deuh awk, a leih zong kan thei deuh awk ka si hnga. Asinain pastor va si thawng ah khan va theih hlei lo zong kha um khawh ṭhiamṭhiam ko i sinain a ṭha bik cemmi cu kan nupi le kha Baibal ca kan relpi hna, kan fale kha Baibal ca kan relpi hna khan direct khan an thaw hrimhrim lai lo, an duh lai lo theng ah mah kha khan a lem te duhsah te khan kalpi duhsah te khan duhsah te a donghnak ahcun anmah tiang zong i Bible study vun tuah fukfak kho ve tiang kha vun hruai khi a hau. Mah ah khan kanmah lawngte nih ti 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 cawnpiak peng khin nun ai thleng a har ngai. Anmah hrimhrim kan nupi le hrimhrim nih khan cawnpiaktu bantukin vung dir khawh a si ahcun mah nih khan tampi Pathian bia kha an thinlung chungah rian a ṭuan i Pathian bia in dah ti dah lo ahcun innchungkhar nuamhnak hi a har ngaingai. I sifak lawngte kan si i kan ruahnak ahcun phaisa tam deuh ngei usalaw sinpi lai tiah kan ruah sual lai. I phaisa cu ka ngei bal lo nain ka seihkuyin tampi ka ngei bal. A tak cun ka ngei bal lo nain a seihkuyin in tampi ka ngei i seihkuyin khan rum khawh cio si ko. A tak in kan rum bal lo man ah seihkuyin khan ting tampi i ngeihter law makham i rum he ai khat ko. I phaisa tampi ngeih zong ah hin nuamhnak a um hlei lai lo ti cu Baibal chung i mirum zong nih tampi an chim i kan nih hmu mirum vialte an i nuamh ṭung lo. Phaisa nuamhnak pakhat hmanh um lo. Inn ṭha zong a um lo. Ei thawt zong a um lo. A zual hmanh maw a zual chinchin. Mah cun i nuamhnak hi Jesuh bak lawng ah khan um i Jesuh a ummi kha a tak in kan hman khawh nakhnga ding caah Baibal ah khan kan nun kan i ṭhumh i Baibal ka kan ti peng a si ahcun innchungkhar hi a rak ṭha ko. Daikhan belte hi kan rak hmang a si. Khi a tak bak si. Baibal ṭha te rel. Nan Baibal kan rel paoh zong khan du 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 te khan kan innchungkhar a tluang duahmah lai ka tinak cu si lo nain Baibal kan relnak nih khan innchungkhar kha cu duhsah tein a sersiam hrimhrim ti kha chim ka duhmi si. Cun zumtu pakhat nih khi ka tlu ti kan ti tikah khan kannih nih kan voi tampi kan chim tawnmi cu nu i va tluk ti bantuk le zu i va tluk ti bantuk a si i a ngaingai ti ahcun kha kan tluk hlan ah khan kan rak tlu diam cang ti lai cu chunglei in aw kanmah kan rak tlu diam cang i i khakha si kaw kha a tak in kan va puitlinh hlan le kan va tuah hlan ah khan a tlu cangmi kan si zia kha zeitindah kan hngalh khawh bik lai, zeitindah kan um aw tu hi ka tlu dara tu hi ka tlu cang ko hlah maw tiah a tak in liahṭuih kan va tuah hlan ah zeitindah kan control khawh lai? Si atu na chimmi kha a fian deuh hnga nak hnga ding ca vun zoh ka duh i tahchunhnak ah vawleicung i minthang tahchunhnak ah US te hna hmanh i Billy Graham nak hmanh i phungchim a thiam bak i ka chiahmi te hna Jimmy Swaggart te hna tahchunhnak ah ka lak si ahcun a chan lai ling a thawngṭha chim a puah bak i a puakmi bak Mirang phungchim ka ngeihmi lakah Jimmy Swaggart tuk thiam in um lo ni cu lasak a thiam ning hi mak taktak si. A aw nih le a tar hnu tiang a ṭha. A aw ṭha kho tak. A mui zong hi minta bantuk bak si. Phungchim a thiam bak. A aw rau a ṭhat khawh ning. Khamhnak kong chim lengmang ahcun thong tam tuk nih an ngeihmi si. Cu tuk i Pathian nih linsa tuk i a hman lio ah khan nuai hlan ko cu. kha a rak hlan lengmang. Pathian nih linsa tuk a hman lio khan nu kha rak hlan. Na nu kha ai hlan i nu ai hlan nu ai hlan khan phung cu chim peng sau tuk phung chim ngaihchihnak kong chim lengmang ah a thiam ning hi ka ruah si. Mah kha nu ai rak hlan lio cuahmah ka si ko. Sualnak kong chim lengmang ahcun a pit khin a thiam mi khi si. Sinain mah kha a chimtu pa kha nu ai rak hlan peng ko. I asinain mah kha a phung chimmi kha nu nih a theih tikah khan ai chin lo. Zeidah mi hi tluk i sual tuah ko bu ban te khan um hnga ti kha a ruat i a donghnak ahcun Pathian mi hman kan ti a hung paw ciammam i ka ti duhmi cu nu i a tluk le a pawt lakar kha caan zeimawzat si, caan saupi si. Mi nih an theih hlan chung paoh cu maka phung rak chim cu. Cu bantukin lenglei tluk le chunglei tluk kha hi lenglei i kan tluk mipi nih an kan hngalh kha cu makha hlanpi ah khan chunglei kan tlu cang. Makha speaker pa kha nu a hlan hlan ah khan sau tuk dawh a rak tluk cang cu. Makha nu hlannak siman king kha zeitluk in dah suai lai ti kha hei tuak tuah. Pastor min thang i nu hlan cu khi ta cun a fawi te lai cu. Pathian minung in tapeh zong fial awk ṭha lo cu amah kutai mak khan a kal cu. Vanchiatnak ah a motor kek ciammam i mah kha cu zong cu a motor kehnak khan a pauhmi ka si. Kei chim duhmi cu cu zong cu YouTube in va thla dihmi si caah khan ka hei chim bia ka si. Ka lo nain ka va chim hnga lo i ka chim duhmi cu zeidah si tiah cun aw um vemi cu Bible zongah David siangpahrang pa zong cu mi nupi a chuh, an pa thah, mah zongah khan punghman te sarih kha punghman te sarih Nathan nih a cal a ra sawh hnu lawnglawng kan dok aw tiah ai thal ko cu makha hlan kha ai thal lo hrimhrim i na vun hal duhmi cu a chung khan zeitindah kan i hngalh lai ti kha na hal duhmi si. A chungin mah khan David nih khan a rak hngal tuk ko. Ai hngal tuk ko nain piangthar zong zeitin dah si tiah cun kan conscience kha sualnak kan vun tuah tikah kan tuah ka te cun ai purung tuk i misual bak ti kha kan i hngal nain kan ti deuhdeuh kan ti deuhdeuh cun khi kham a tlau lo cu te aw zumtu zong an thu cio timi nih khan kan i hnem i mah nih khan kan chiat thleidannak kha darlin thirlin linh bantuk khan um i a sensitive ti lo mah tikah khan an ti chih. Sual kha sual kan hmu ko na khan no problem khi it's okay, it's okay kan poi lo poi lo kan kan kal lengmang ai ma khan khi lip dihlak ti kan va kawh tiang kha Pathian nih vun kan ziah tawnnak mah kha chung kha Pathian nih kan hngah i mualpho lo te khan rak kir seh ti kha rak kan hngah. Mualpho lo te khan rak kir seh. Ka fa na lung chung na sualmi kha i thei lo rak kir te kha a kan hngah na kan kir hlei lo tikah cun zapi lakah angki phoih kha hau cang. Mah khan cun ka pa ka palh tuk ti kha ti hau. Mah ca cun a sullam cu khati kan lung chung i kan tolh a si ahcun thlacam zong kan huam ti lo. Siaherhnak kan ngei lo. Hi lenglei sawsawh khin kan um kal. Maka kha tluk i tluk a thli tein kan rak tluknak i na meih le khana cun si. Bible kan rel zong ah khan hi zeihmanh sullam an ngei lo. I thlarau khah lo lio ah cun Bible na rel lai zeihmanh chuak lo. A caan ah cun Genesis nak khan biathlam tiang kawl i sermon pakhat hmanh hmu lo foi te cu na khau lengmang lai. A thluamthlam kha cun na hngalh dih. Ah Jeremiah nih zeidah chim, Isaiah nih zeidah chim, Habakkuk nih zeidah chim, na hngalh dih nain zeihmanh member ca khan challenge nak sehernak pakhat hmanh um lo. Mi khi zeidah si tiah cun tluknak i lamaih na maih le khana pakhat cu an rak si. Makhakha kan ngeih le cang tein warning kan pe seh law e Bawipa ziah na bia hin ka thawt ti ṭung lo ti khan kanmah le kanmah kha warning kan vun i pek i Pathian hmai kan kun a si cun kha bantuk lio i ṭhangh kha fawi te hosik zong hau lo mah te vun kir vun kun dak ah khan amah tein ai hawk dihmi a si. A pan te rih kan ti lai cu. I a pan a chah hnu ah khan cun Nathan bantuk an rat hnu lawng ah khan awh khawh khi si. I Kha bantuk khan Pathian nih a kan kilveng hram selaw i camipuai kan camipuai chung hi caan tawi te si ko i kaina cu ka vun lim deng luklak ko cang i campuai tawi te chung ah hin kan chan tawimi hi siapeng a ṭha kum zanga kum za le kum 50 te hna hi nung sa te kan chan saling sanga cu mu kan i thok ka se hnga maw kan i te kan chan rak tawimi hi a ṭha tuk mi hi kan chan a tawi te hna hi khatalei cun lung a fak mi a lo nain khatalei cun Pathian nih vel a kan ngei tuk caah tawite lawng a kan nunter te hna hi si ti zong kha philh lo ding bak a si. Zumtu nun pakhat ah hin turfawtnak kan tuar khawhnak ding le turfawtnak hi kan in khawhnak ding ca hi a rak biapi ngaingai i cun zumtu pakhat ah hin nun thianhlim ti hi zei ruang ah dah a biapit i hihi nun thianhlim hi zeitluk in dah a herh timi te kha zumtu nun pakhat ah hin. Zumtu nun i kan thianhlim a hauhnak cu kan thianhlim tikah kan thianhlim timi sullam cu amah Jesuh mui kan va ken ka si mu. Amah mui kan ken tikah khan Pathian nih kan cungah khan sunparnak a co. Mah cu te a biapi bikmi si. Cun zumtu nih vawlei i kan nun hi i nuamh ruah zong si lo, pawkhim ruah zong si lo, kan duhmi tlin zong kha si lo, amah sunparnak pek kha si. Mah cu kan nun hi Pathian nih vawlei thil vialte a ser, thilnung saram minung zeizong vialte arfi thlapa a sermi a donghnak the end goal cu zei dah si ti cun amah sunparnak kha si. Cu bantuk cun amah nih sunparnak a conak hnga ding lawnglawng kha si. Mah cun Pathian program vialte a donghnak cu amah nih sunparnak a conak ding a si bantukin keimah ka nun zong ah hin a biapi bik i kai ruah hnga dingmi cu Bawipa ka nun ah nangmah nih sunparnak co ko ti kha si. Sunparnak co ko ti cu a theih a har deuh i Bawipa ka nun ah hin na min a thang ṭha ko seh ti kha si ko. I mah kha sunparnak ti kha si. Bawipa ka ka bawa ah hin na min chia hrimhrim hlah seh. Ka bawa ah hin mi nih na min hi in thangṭhat hna seh. Keimah ruangah na min in chim thiam hna seh ti khi sunparnak pek ti cu si. Mah cun ka nun a thian i Jesuh mui ka ken si ahcun a ka hmu mi kip nih khan hodah an hmuh ti cun ka Pathian khan hmu. Aw a piangthar i a nun ai thleng taktak ee. Pianthar hi sawsawh si ṭung lo ti tikah hodah sunparnak pe Pathian sunparnak pe. Mah cucu thianhlimnak nih a chuahpimi a biapi tukmi cu a si ti kha chim ka duh i kan nun a thianhlim tikah kan nun a thianhlim a si siahcun power zong kan ngei. Power kan ngei ti tikah authority kan ngei. Tahchunhnak ah tahchunhnak ah hei chim ko ning law nu i ka tluk a si siahcun chungkhar kong ka chim ngam ti lai lo. Zei kong dah ka chim lai cu vel ngeihnak kong ka chim cang lai. Zeitin Bawipa vel ngeitu Pathian sinak kha ka chim cang lai. Asinain nu i tahchunhnak ah ka tluk lo a si siahcun chungkhar kong ka thang pin ka au. Na nu ka tluk ve a si khan cun Bawipa ṭhat ning hi Pathian minung hna Bawipa vel le dawtnak te khan a vel ngeihnak lei khel kha usa ka pek a thawngṭha ka chimh hna. Family kong ah khan power ka ngei ti hnga lo. Maka power authority ka ti duhmi cu si. I phungthluk bia a thiangmi cu chiandeih bantukin bia an chim a ti bantukin na thian a si siah cun power na ngei, authority na ngei i Pathian bia na chim tikah huham khi ralṭha tein na chim kho. Mah cucu thianhlimnak nih a chuahpimi thil tampi lakah a biapimi si ti kha chim ka duhmi si. I na vun na halmi ai tel lo nain thluachuah ti kha vun bet ta ka duh i Laimi evangelist tampi cu hal hna law thluachuah hmuhnak si ti zong khan an in ti men lai. Kei hi thluachuah ka hmuh ning hi ai dang. Thluachuah hi lenglei na ra lo ka ti. Thluachuah hi lenglei na ra dingmi pakhat a um ti lo ka ti. Thluachuah vialte hi ka chungah a um dih cang hika hin. Zeizong vialte um dih cang. Zeizong vialte um dih cangnak cu Jesuh kha zeizong vialte ngeitu si caah Jesuh kha ka chungah um dih cang. Ka chungah hin Jesuh ka ngeih cang caah cu Jesuh ahcun zeizong vialte um asinain a par le par lo tu kha si. Ka chung ummi tu kha par le par lo tu kha si. Zeitik ah dah par lai ti cun hi pum a puitlin deuhdeuh paoh ah khan ka phorh khawh zet paoh khan a par a chuak lai. A puitlin lo ahcun a chung ummi kha chuak lai lo. Mah cu thluachuah tiah kan ti ning a si. Kan i kan ruah ning ahcun ka vun din deuh khan van in thluachuah ka rung tla deuh. Vun in cun thluachuah rung tla deuh ti phun kan ruahmi khi kei ka hmuh ning ahcun thluachuah kan um dih. Amah belte cu thluachuah cu ka takpum cung le ka nun i an par khawh nakhnga ding caah hi ka pum le ka nun hi a puitlin a hau. A puitlin tik lawnglawng ah a phorh khawh zat in ka chung i ummi thluachuah kha Bawipa nih a leng ah a parter a chuahter ti khi keimah nih ka hmuh ning le Baibal ka fian ding a si ti kha vun in hrawmh chih kan duh hna. Nun thianhlimnak kong le thluachuah kha tampi an pehtonh tawn tikah cucu ka vun chim kem chih bia a si. Nun thianhlim kan ti tikah khan zei tiang dah kan hei ti cia cun pakhat pakhat cu va rel awk ṭha lai lo i tlangpi in i lenglei hmawmkhai hrawnghrang ah maw si deuh hnga si lo le chunglei ziar ngeihnak ti bantuk a phunphun zong kha. Nun thianhlimnak le Christian life ah hin kei cu voi in ka ṭhen i tlangpi in pahnih ah ka ṭhen i lenglei i kan tuahmi tahchunhnak ah hi zu si, zu hrial, zu ka doh hei ti, hi kuak si, kuak ka doh, khaini hei ti, cun chaw le va fir tlei hei ti bantuk pawl kha lenglei i kan tuahmi pawl action pawl kha ral thapkhatnak ka ti. Ka thapkhatnak ral. Thaphnihnak ral cu makha vialte a chuahtertu a chunglei in a chuakmi raldoh kha thaphnihnak ka ti. Ahcun lenglei ral a do rihmi kan si siah cun a puitling bak lomi raldoh si ka ti makha kuak hei doh khaini hei doh pawl ka cu khi khi ral tenek khi hauka i pahnih khat a rak dirmi doh bantuk ah khin ka ruah i lenglei i kan tuahmi pawl a do rihmi kan si siah cun Paul nih Korin khuami hna Khrih ah bawhte a timi pawl kha makha pawl ah khan ka chiah. I sinain thlarau a puitling deuhmi nih cun a kuak leng lenglang pawl kha doh ti loin lenglang pawl a chuahtertu a chung thin i feeling duhnak desire a chuakmi pawl a domi kha makha puitling nih a dohmi ral si ti kha ka hmuh ning si i tahchunhnak ah zu hna kan doh rih ka ca hna i zu hna kha biatak te hrial a hau rih ka cu Khrih ah bawhte ka si a kuak hna ka doh rih ah khan cun i a kuak luklak hna va doh rih kuinya hna va doh rih ti bantuk hna kha cu khi zei kan ti lai ral vialte lakah khan a leng phaw first level ka ti lai cu a niam deuh ka ti first level ka si hnga i cunak i a hung thuk deuhmi ral doh cu chunglei ral dohnak tahchunhnak ah lungchung i mi tlaihchannak kha doh lo sile lungchung i mi hngarnak na ka hngal lo nain ka lungchung kan rak hngar ziar Nan ti ka zohnak cun kan hngal lo nain ka lungchung khan kan rak hngar. Na ka hngal lo kan hngar zong kha. Sinain Pathian le keimah lawng nih kan hngalh. Ka dohmi cu kan hngarnak nih na cungah thil sual pakhat in ka tuah lo nain na kong in hngarnak a chuahmi ral kha hakpin ka do cang. Makha kha kha a sin kha puitling deuh nih cun an do awk si hnga ti khi keimah nih cun ka hmuh ning cu si. Cun kan vun donghter lai i tampi lunglawmhnak kan ngei. Tuzaan zong hramthawk in dong tiang Bawipa nih lam kan hruai i cun kanmah he caan a hmang ṭimi mi zumtu mithiang ramchung ramleng in kan u kan nau nan dihlak cungah kan i lawm tuk timi kha lawmhnak bia vun chim ta ṭhan ka duh. Cun hmai Bawipa ni zan ah cun talk show in si ti loin phundang in kan vun thleng deuh lai i Laiholh cun Reverend Hoi Cung Tum he Bible ca cawnṭinak Bible cawnṭinak tiah ka ti lai i Mirang cun Bible study with Reverend Hoi Cung Tum tiah tlang kan tar lai i Thessalonika kuat khatnak kan cawng hna lai. I Thessalonika kuat khatnak kha dal khatnak hrawng ma kan va dih khawh hnga zan khat dal khat tal phun khin i dih khawh kan i zuam lai i cucaah hmaizarh cu Thessalonika kuat khatnak kha nan rak rel cia lai i dal khat in a dongh tiang zong kha rak rel cia u law a bik in dal khat tal kha cu ṭha tein rak rel cia u law cuticun mah chung khan biahal duhmi tete um si ahcun nan rak hal ve lai i cu kanmah zong khan kan ṭhu lai i amah nih study kan tuahpi lai i mah cucun hal duhmi kha kha kan hal ve lai nanmah lei zong nan rak hal ve lai nan halmi kha keimah nih khan hika siapeng zong si zong ah khan hi kan in halpiak hna lai i cuticun kha Baibal chung i ummi bia bak kha dusa tein kan kheu hna lai i study kan tuah hna lai ti kha vun sawm ta ṭhan kan duh hna. Cucaah cun hawi le kom zong tampi sawm khawh le share khawh, thawngthanh khawh rak i zuam cio hna usih law hmai Bawipa ni zan ah kan i tong ṭhan hna lai ti kha a donghnak bik ah vun chim ka duhmi si. Kan dir lai i Reverend Peng Ceu Ling thlacamnak in kan caan kan donghter lai. A ṭha tukmi kan biakmi Jehovah kan Pathian tuzan caan zongah na vel thawngin zumtu nun ah zeitindah kan cawl kan cang lai i turfawtnak hi zeitindah kan tei lai, turfawt hna hi zeidah an si timi na salpa a hmur laka hmangin thlarau thazaang tling te na kan pek caah na min thangṭhat in um ko seh. Hmaizarh lei zongah hiti bantuk tein na bia cawn khawhnak, na bia hrilhfiah khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan serpiak ṭhan lai ca zongah na min thangṭhat in um ko seh. Kan lung i lawm tuk. Lawmhnak he Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen.